Kigoco team. Tambe tugoce Ngai. Mwifange inarua.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Muriega inyuothe. Nĩ mwageithĩka. Gũkũ twerirwo kũgeithanagia atĩa? Harĩ ũndũ tũthomithirio nĩ Kahĩge atĩ ugire mageithanagia? Ulifundishwa salamu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana ni mwaminifu. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Bwana ni wa huruma mingi. Na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa THEOPHILUS Church. Tuko katika madhabahu ya THEOPHILUS Church. Na nĩho twamũrĩirwo nĩ Ngai. Na hapa ndo Mungu ametuteua. Na itũra rĩrĩ nĩ rĩamũre nĩ Ngai. Na huu mji umeteuliwa na Mungu. Itũra rĩrĩ nĩ itherie nĩ Ngai. Huu mji umesafishwa na Mungu. Mugambo ũrĩa tũkwaria, sauti tutakayoongea, ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie, ambayo Mungu ametusaidia, nĩ ũkũinua itũra rĩrĩ, itainua huu mji, na nĩ ũgũcenjia itũra rĩrĩ, na itabadilisha huu mji. Ngai witũ atũteithie mũno. Bwana atusaidie kwa hakika, tondũ tũtingĩambire gũthiũrũrũka, kwa sababu hatungelizunguka, tũtambĩte gũka kũrĩa gwĩ gwitũ mũciĩ, kabla tuje mahali ambapo ni nyumbani. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũkahe ngui, haina haja kupatia mkate wa mtoto umbwa, na to wega gũitĩra ngũrũwe ruru, na si vizuri kupatia nguruwe lulu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũngiuma na kũu nja tũhũrwo na mahiga, tukitoka huko nje tupigwe mawe, tũtingĩona gwa kũũrĩra, hatutapata kwa kupotelea, no twĩ gũkũ twĩ mũciĩ, lakini tukiwa hapa tuko nyumbani. Ũguo na tũngĩikĩrio mahiga, kwa hivyo hata tukitupiwa mawe, tũkũũrĩra haha, tutapotelea hapa, tondũ nĩho kĩgongona kĩrĩ, kwa sababu hapa ndo madhabahu iko. Ngai nĩaheanĩte indo cia gwaka, Bwana amepatiana vifaa vya kujenga, Ngai nĩaheanĩte mũgũnda, Bwana amepatiana shamba. Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩaheanĩte indo, na kwa sababu Mungu ametujalia kila kitu, na kũrĩ mũtungatĩri ũrĩa ehokeire itũra rĩrĩ, na kuna mtu wa Mungu ambaye amepatiwa huu mji, na tondũ nĩwe Ngai athurĩte, na kwa sababu yeye ndo Mungu ameteua, ithuĩ no mũgambo tũkwaria, sisi tutanena tu sauti, nĩgetha mwaka wambĩrĩrie, ndo mjengo uanze. Hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka, wakati mwingine tukija, tũgũka gwĩkũirige, tutakuja tupate ambapo tũgũka kwĩna nyũmba cia gũkoma, tutapata kuna nyumba za kulala, na tũgũkora maũndũ mothe me mega, na tutapata kila kitu kikiwa salama. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ibrahimu nĩ kũirwo airagwo nĩ nyũmba ya ithe, Ibrahimu alidharauliwa na nyumba ya babake, na makamũhũthia mũno, na wakamuona yeye ni mtu kiasi, na rĩrĩa rĩirwo kĩrathimo, na wakati alipoahidiwa baraka, erwo nĩ ekũingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ, akiambiwa kwamba atakuwa mwingi kama mchanga, na akĩrwo nĩ ekũingĩha ta njata cia matu-inĩ, na akaambiwa ya kwamba atakuwa mkuu kama anga. Kĩrĩndĩ kĩaiguaga tarĩ ng'ano, watu walikuwa nasikia kama hadithi, andũ arĩa maciaranĩirwo maiguaga tarĩ ng'ano, watu ambao walikuwa wamezaliwa na yeye walidhani ni hadithi. Na ithuĩ nĩ twambĩrĩirie wĩra kĩgongona gĩkĩ, na sisi tumeanza kazi katika haya madhabahu, na tũkambĩrĩria wĩra itũra-inĩ rĩrĩ, na tunaanza kazi katika huu mji, na nĩ tũkũingĩha, na tutakuwa wengi, na nĩ tũgũtherema, na tutaweza kuenewa.
andå itåra rä rä njå nä mekågoma na å tukå wa Najua må watu wa huu mji wataweza kupatana siku ya leo. arä a mohaga magerie kuoha, Wale ambao hufunga wajaribu kufunga. arä a mathatagia magerie gå Wale thatia, ambao humaliza wajaribu kumaliza. no tå kå ingä ha Lakini tutakuwa wengi. magä å ka kuoha Wakikuja kufunga makanyitwo nä wega wa Ngai, watashikwa na wema wa Mungu. magä å ka kuorota Wakikuja kuangalia makanyitwo nä må tego wa kiugo kä a Ngai, watashikwa na mtego wa neno la Mungu. tondå å guo nä guo igå rå rä Kwa roiga. sababu hivyo ndivyo bingu linanena. Wä ra wothe å rutä kaga itå ra-inä rä Kazi rä yote ambayo inafanyika katika huu mji, å tagocithagia Ngai, ambao wote ambao hupatii Mungu andå sifa, acio nä megå cenjia hao watu watabadilika na nä mekå garå rå na ka. watabadilika. Arä a matendete Mwathani Wale watu ambao hawapendi Mungu nä mekumbå ra wataweza kukiri na moige Jesu nä na Mwathani. wakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Arä a mohetwo Wale ambao wamefungwa nä mekuohorwo, watafunguliwa. tondå å guo nä guo Ngai aroiga. Hivyo ndivyo Bwana ndavyoanena. Nä gä thima tå renja Ni kisima tunachimba, na gä kĩenjwo gä tikenagä rwo må no, na kikichimbwa hakifurahii sana, andå hakifurahii. matikenagä ra må no, Watu hakifurahii sana. andå matigå teithagia wä ra å kä enja gä thima, Watu hawakusaidii kazi unapoanza kujenga. no kä oima maä Lakini kitapako toka maji, å gä aga arata, utaanza kupata marafiki. ona thå ciaku ituä kaga arata, Maadui zako wataja kuwa rafiki. andå othe matuä kaga arata. Kila mtu akuwe rafiki. Na tondå tå rä arata Ngai, Na kwa sababu si ni marafiki wa Mungu, ithuä tå tä ä te andå othe, sisi tunaheshimu kila mtu. na gä thima kä rä a ndä renda twenje Na kisima tunakavyojenga nä kä enjenje, ni kisima ambacho nä kå kishajengwa. rikarikia, Tunahitaji kukiweka nä kwa kå wingi. rikarikia, Tunahitaji kukichimba. na nä ndani njå kabisa. Ngai nä egå tå teithia. Najua Mungu atatusaidia. Kå rä thiri imwe ngwenda kå må he. Kuna siri moja ndawafichulia. Ngai erire andå a Isiraeli, Mungu aliambia wana wa Israeli, kå rä a må gathiä må kinyangithie na magå rå manyu, popote mtakanyagisha miguu yako, må kegwatä ra itå ra rä gatuä ka rä anyu. mtapokea ule jiji, ile uji. Bwana asifiwe Bwana sana. asifiwe sana. Ndikwenda wä gwatä re itå ra, Sitaki wewe uweze ngwenda wä kujishikia gwatä uji. re å tonga wa itå ra rä rä, Nataka wewe mwenyewe uweze kushika kila ngwenda wä kitu ya gwatä re huo. å tonga, Ninataka ya kwamba wewe uweze kupata tondå rä hazina, na å tonga må kwa ingä, sababu kuna hazina mingi. nä kuohwo wohetwo nä ndaimono. Hazima zimefungwa na shetani. No ndagä ka-inä no na ithaa rä rä, Lakini kwa huu wakati Ngai witå nä egå tå teithia. Mungu wetu atatusaidia. Gå kå ndarå thä rä ria, Nikiangalia ndona tarä kuo tå ngä aka thibitarä rä a nene må no ya naona Theophilus, tutajenga kanisa, tutajenga hospitali ya ndona tarä Theophilus. kuo tå ngä aka theological college ya Naona Theophilus. tukijenga theological college ya Theophilus. Bwana asifiwe Bwana sana, Yesu asifiwe sana. tondå nä ihinda rä a kwä gwatä ra å Kwa tonga. sababu ni wakati wa kujishikia. Harä å ndå mwe Ngai arandeithagia, Kuna kitu Mungu alikuwa akinisaidia. wona hunjia makä riånga mĩena yothe na yumaga rå huho, Ukiona wanahubiri wakizunguka kila nä mahali, tondå Ngai nä kwara arara må kwa thingi, sababu Mungu anaweka msingi. na twakorwo tå handä te mbegå nyingä Na- gospel-inĩ, Tukipanda mbegu mingi katika injili, nä tå kå hota kwä gwatä ra thä ĩno yothe, tutaweza kujishikia ulimwengu na mzima. ndiå ka nä mwanyita. Sijui kama mmeshika. Nä ihinda rä a kå handa, Ni wakati wa kupanda. na ithuĩ andå a Ngai tå hande kiugo kä a Si Ngai, watu wa Mungu tupande neno la Mungu. ithuĩ andå a Ngai tå hande å horo å rä a mwega, Sisi wana wa Mungu tupande neno la Mungu. nä getha kiugo kä hinge thä inä wa Mathayo Ndio 5, neno litimie katika Mathayo 5. atä andå arä a thingu, Ya kwamba watu andå watakatifu, arä a horeri wale watu ambao ni nä wakuu, makagaya thĩ, wataweza kupokea kila kitu. tiga nä andå a Jehova Witness mataå raga å rä a gå tarä, Isipokuwa ni watu wa Jehovah Witness ambao hajui we kusema, nä å kå gaya thĩ yaku, wewe utapokea ulimwengu nä å wako. kå gaya kä rä a Ngai agwathä rä irie, Utapokea kile Mungu ti amekusudia. itherå nä tå kå gaya thĩ, Kweli tutaweza kurithi. ndaimono ikiendaga na itekwenda nä tå kå gaya thĩ, Asipende tutaweza å tonga wa kurithi. igå rå nä må rekererie, Umeremba wa Mungu umeshaachiliwa. no rekereirio thĩ ĩno yothe, Umeshaachiliwa dunia mzima. tå tikå handa na mwä rä, Hatutapanda kwa mwili. tå kå handa tå tongoretio nä Ngai, Tutapanda kama tumeongozwa na Mungu. na tå tikå rä kä rä ria ta agaratia Na arä a hatu- aritu, Hatutamalizia kama Wagalatia wajinga. å guo andå makä gwatä ra thĩ, Kwa hivyo watu wakirithi ulimwengu, tå kwä gwatä ra å tonga wa Ngai. tutarithi ukuu wa Mungu. Suleimani arå thä rä irie akä ihenya rä a å tungata wa ũthamaki ndehota, Suleiman akaangalia kaona ambao mbio ya ulimwengu wa dunia tondå hataweza. ihinda rä u kwarä athamaki angä mathamakä te Kwa mbere sababu yake, kulikuwa na wafalme ambao walikuwa wametawala mbele yake. akä ona nä getha ateithio nä Ngai na ahotithio nĩ Ngai, Kaona ndio kuwezeshwa na Mungu,
nginya ngihoya ugi ni lazima aombe hekima. ithuĩ na ithuĩ tũrerirerio tonga wa Ngai Sisi tunatarajia utonga ũtathiraga. tunatarajia makuu ya Mungu ambayo hayaishi. Jesu akĩra arutwo ake Yesu akaambia wanafunzi gũkena na kũrathimwo kufurahia na kubarikiwa nĩ arĩa meigagĩra mĩthithũ ni wale ambao hujiekea hazina kũrĩa andũ itarĩagwo nĩ memenyi, kule ambapo haziwezi kulwa na mchwa, kũrĩa gũtakinyaga mbĩa cia gũtarũranga kule matirio cia ambapo mbeca, panya haziwezi fika kukula pesa, kũrĩa gũtakinyaga memenyi. kule ambapo hakuna mchwa. Kũu nĩguo ũtonga witũ ũroima. Hizo ndio hazina zetu Nawe wĩigĩre mũthithũ kũu, ujiwekee hazina zako na mahali mũthithũ pale. ũrĩa ũkũiga Na hazina ambao utaweka nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. ni utakatifu na usafi na mambo ambayo ni ya Mungu. Ngai amũtongorie na mwĩke wega. Bwana wabariki na watende mema. Twĩ itũũra-inĩ rĩrĩ Tuko katika huu mji na twĩ gũkũ twĩtĩkĩrĩtio nĩ Pastor Margaret. na tuko huku tukiwa tumekaribishwa na Pastor Margaret. Rĩu ũmenye twĩ rungu rwake, Kwa hivyo jue tuko chini yake, na nĩwe ũhetwo wĩra gũkũ nĩ Ngai, na yeye ndiye ambao ameteuliwa huku na Mungu. na ithuĩ twarathimĩra andũ wĩra Na sisi tukibarikia watu kazi tũtindaga tũkiuma andũ thutha, hatuwezi wafuata, tondũ nĩ tũĩ Ngai atũheaga andũ agima kwa sababu Mungu hutupatia watu wazima na andũ metigĩrĩte Ngai. na watu ambao wanamcha Mungu. Nditindaga na thimũ Siwezi shinda kwa simu ngĩmũria taithi ĩkũ, nikiwauliza tithe iko wapi. nĩ arute wĩra, Yeye afanye kazi, nĩ arute wĩra. afanye kazi. Ngai niĩ nĩ andathimĩte Mungu amenibariki na njĩra ĩrĩa ndathimaga nayo ndũngĩmenya, na ile njia ambayo amenibariki na nayo hauwezi ndũngĩtaũkwo, elewa, hauwezi fuata ufunuo. no nĩ ihinda Lakini ni wakati rĩa kũhanda ya kupanda kiugo kĩrĩa gĩgũtũũra kĩmerete, neno ambalo litaishi likimea, na nĩkĩo kĩrĩtumaga thutha. na hilo ndio neno linalotufuata. Itũũra rĩrĩ rĩa Mtwapa Huu mji wa Mtwapa wambatĩte ũguo kũrora Kilifi, ukipanda kukielekea Kilifi, ũrorete ũguo Malindi, ukielekea Malindi, kũu kwĩna indo nyingĩ huko kuna hazina mingi iria Ngai aheanĩte cia kĩgongona zile gĩkĩ, Mungu amepeana katika madhabahu, na tũtigũtigithĩria kũheo. na tutaacha kupewa. Ngai nĩ egũtũhe. Bwana atatupatia. Harĩ mũtumia ũmwe ũrahũrĩire thimũ aranjĩra na mũgũnda mũnene mũno Amerika. Kuna mama alinipigia simu akaniambia na shamba kubwa sana kule Marekani. Ndĩramwĩra ona title deed ya Amerika no nyende kũmĩona. Nikamwambia hata title ya Amerika naweza taka kuiona. Ona itahoete araheo tũwĩka twĩrĩ. Hata kama sijaomba akanipatia eka 2. Ũguo nyũmba ĩno nĩ ya ũthamaki. Kwa hivyo hii nyumba ni ya ufalme. Nyũmba ĩno nĩ ya Ngai. Hii nyumba ni ya Mungu. Nyũmba ĩno nĩ ĩgũtũũra. Hii nyumba itaishi. Na ciana citũ no Na igakena watoto wetu watafurahia. tondũ wa mĩthingi ya ũtheru Kwa sababu ya msingi wa ĩrĩa utakatifu tũkũhanda. ambao tutapanda. Isaka ahandĩire riũa-inĩ Isaka alipata akapanda katika kiangazi na akĩgetha na riũa, na akaweza kuvuna nĩ katika tondũ wa kiangazi ũthingu wa ithe, kwa sababu ya utakatifu wa nĩ babake. tondũ wa ithe kumĩrania ngoro na Kwa Ngai, sababu babake alikuwa amependa Mungu, nĩ tondũ wa gũtwarana na Ngai. kwa sababu ya kupelekana na Mungu. Na Ibrahimu akĩrwo nĩ akaingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ, Ibrahimu akaambiwa atakuwa mwingi kama mchanga wa baharini. aroraga akona no wa kabegũ kamwe, Aliangalia akaona yeye ni mbegu moja. na aroraga akona no Isaka nake, Aliangalia akaona ni Isaka tu anaye. no Ngai witũ nĩ atheremagia, Lakini Mungu hupanua na Ngai witũ nĩ ongagĩrĩra, na Mungu huongezea. Ngai arokuongerera, Mungu akuongezea. Ngai arogũtheremia, Mungu akupanue. na Ngai witũ arokũhe hinya, Na Bwana akupe nguvu. Ngai witũ arokũhe ũhoti, Bwana akupe uwezo. tondũ nĩ mũgũtherema. Kwa sababu mtapanuka. Na kĩgongona gĩkĩ gĩa Na Theophilus madhabahu haya ya Theophilus gĩtigathira hakitawahi nginya isha. Jesu mwene kanitha agĩre kanitha, Mpaka Yesu akujie kanisa ona lake. kĩngĩgeria kũninwo gĩtikaninwo, Hata kijaribu kumalizwa hakitaisha. na tũtigaita thakame, Na hatutamwaga damu. tũtigeka sarakasi, Hatutafanya sarakasi. tũrĩaragia kiugo kĩa Ngai, Tutanena neno la Mungu. tondũ nĩkĩo kĩna ũtonga Kwa mũnene, sababu ndio kina hazina na kubwa. gĩticenjagia kana Na gĩkagarũrũka. hakibadiliki ama kugeuka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Bwana wetu ni mwaminifu. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Bwana wetu yu huruma. na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Bwana wetu ana nguvu. Na ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda twarie ũhoro wake, Na huyo ndio Mungu tunaonena siku ya leo. ũgwĩka maũndũ manene. Anayetenda makuu. Humburia na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 1. Fungua katika kitabu cha Hosea 1. Hosea 1. Hosea 1.
aria mena kirikano gia gikuyu to tumenyerete gikuyu ru ndiramurire kanitha ni uracenjia Niliwaambia kanisa no nginya inabadilika. mwirute Kifaranja Kijerumani Lazima mjifundishe Kifaransa. tondu no nginya Jerumani, ucenjie kwa sababu lazima mbadilike. twauhandite muthingi-ini wa gikuyu Sababu tumejifana katika msingi wa Kikuyu, no riu ni tukuugarura lakini tutaweza kubadilisha. twire Ngai we niwe mwene miario Tuambie Mungu wewe ndio mwenye we mambo niwe ya mwene ruga wewe ndio mwenye lugha. na kuria Paulo athiaga aragia ruga iri ya kuu Na kokote Paulo alienda alinena lugha ya mahali pale. athie kwa Hibirania aragia Kihibirania Kienda kwa Hibilania anaongea Kihibirania. athie kwa Ayunani aragia Kiyunani Kienda kwa Yunani ananena Kiyunani. athie kuria Roma aragia Kiroma Kienda Roma anaongea Roma. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hari kiugo kimwejirirwo ni mutumia wakwa Reverend. Kuna neno niliambiwa na bibi yangu Reverend. Ajirire ahujia aria kuhujia nao me haha. Aliniambia wahubiri utakaohubiri nao. Andu aria gutungata nao me haha. Wale ambao utakaohudumu nao. Andu aria gutuma mabururi ma nanja me haha. Wale ambao kutatuma mama nchi zaidi. Andu aria gutuma thino yothe me haha. Wale utakaotuma nchi mzima. No nducio wanjikira hinya. Na hilo jambo likanitia nguvu. Ni ngumuiraga. Nilikuwa na dhamdharau. Na ngona ngahatiagirire. Naona kana kwamba haiwezekani. Tondu gakuo kau noko wari nako Sunday. Kwa sababu hako ndiko nguo ulikuwa nako Sunday. No ndarora ndona Ngai ndararora nguo. Lakini nikaangalia Mungu haangalii mavazi. Ngai ndararora mavazi. Mungu haangalii mavazi. Ngai ararora kiria githiini wa ngoro yaku. Mungu anaangalia kilichoko kwa roho yako. Ndaruthiriria kahigi. Nikiangalia kahigi. Ndona kajiri kau ni ndikonete. Naona hiyo kitu nimeiona. Ndanaguraga guka Mombasa. Hakununua kakukuja Mombasa. O uguo mutariye. Vile tu muko. Na o uguo muhana. Vile tu mko. Ndoguo mwamuritwo ni Ngai. Hivyo ndo Mungu amewateua. Ndukae kuira niguo ndirenda kuuga. Usijidharau ndo nasema. Na ndukae kwinyarara. Na usijidharau. Ndukae kwihuthia. Usiweze kujipuuza. O uguo tariye. Vile tu uliko. Noguo iguru rikui. Hivyo ndo bingu inakujua. Uguo niguo iguru rikui. Hivyo ndivyo bingu linakujua. Noguo niguo ritwa riaku riandikitwo. Hivyo ndivyo jina lako limeandikwa. Na iguru ritirarora mwihumbire. Na mbinguni hawaangalii mavazi. Iguru rirarora ngoro. Mbinguni inaangalia roho. Riraruthiriria meciria. Inaangalia mawazo. Rigakuhitukia. Inakupitisha. Uguo ngoro yaku yakorwo itheru. Kwa hivyo roho yako ikiwa safi. Ni utuikite muthinjiri Ngai. Ushakubalika kuwa. Ni utuikite mutungatiri. Ushakuwa mtu wa Mungu. Na ni uguthie kuraihu. Na utaenda mbali. Mwathani arogocwo. Bwana akubariki. Githe mutigikinyangithitie maguru manyu guku. Shakanyangisha miguu zenu hapa. Riu wi thiini wa kigongona gia Theophilus. Hizi uko katika madhabahu ya Theophilus. Na guku nikuo Ngai atuhete mugunda. Na huku ndo ambapo Mungu ametupatia shamba wa gwaka kigongona. wa kujenga madhabahu. Tugithie jetha-ini kwari kuru gukira guku. Tukienda Jandai kulikuwa kubaya kuliko hapa. Miaka 10 mithiru. Miaka 10 iliyopita. Na riu nginya kwina rami. Na mpaka saa hizi kuna lami. Ni kuri na maai maingi makanjo matarathira. Kuna maji ambayo hayaishi. Uguo itura ni iririkane. Kwa hivyo huo mji umekumbukwa. Maguru macio maku ni ma mundu muthingu. Miguu yako ni miguu ya mtu mtakatifu. Nimo maragarura itura riri. Ndio ambayo itakabadilisha huu mji. Nimo maragarura itura riri. Wewe ndio mambo yatabadilisha huu mji. Na rigiuka kugarurwo ri. Na likikuja kubadilika. Andu ni mendagirio tumigunda. Watu watauziwa mashamba. Tumigunda ni twendagio. Mashamba zitauzwa. Uguo wamukire mbeca. Kwa hivyo pokea pesa. Cia kugura haha neighbor. Kujenga hapa kwa neighbor. Na kuria kungi. Na kule kwingine. Thiini wa ritwa ria Jesu. Katika jina la Yesu. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana ni mwaminifu. Rekei tuingire thiini wa maandiko. Wacha tuingie katika maandiko. Na kanitha uyu ni mwega tondu wina ruhuho miena yothe ithu tutirabatara fani. Na hii kanisa ni mzuri kwa sababu kuna upepo kila pande. Bwana asifiwe sana. Hatuhitaji fan. Ona tutiri na pesa cia kuriha thitima. Hatuna hata pesa ya kulipa stima. Riera ria Ngai ni riega. Kwa hivyo Bwana asifiwe sana. Amen. Maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Hosea 1:10 ga 10. Hosea 1:10 Biblia inasema, no riri muigana wa ciana cia Isiraeli ni ugatuika ta wa muthanga wa iria riria inene uria utangithimika kana utarike ni kuingiha. Hosea nitwakinya hau? Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mutigukua. Hamtakufa. Urathi uyu utahingite. Huu nabii utupotibia. Mutigukua.
muteyoneire Ngai agika maundu manene. Kabla muone Mungu akitenda makuu. Bwana asifiwe sana. Amen. Mutigukua. Hamtakufa. Mutonete muthanga wa iria ni kuga atia. Kabla muone mchanga wa na ni mugutaukwo. Na mtaweza kuelewa. Ni mukumenya. Mtajua. Muthanga wa iria ni kuga atia. Mtajua mchanga wa bahari ni kusema nini. Bwana asifiwe sana. Amen. Hosea akiratha uhoro uyu. Hosea akaweza kusema haya maneno. Oimite thutha mundu wetagwo Danieli. Akiwa amefuata nyuma Danieli. Akiona Danieli ni agiana muno na athamaki aria metagwo Dario. Akaona Danieli amesubuana sana na Wadario. Akiona ni agiana muno na Belteshazaru murio wa Nebukadnezaru. Akaona amesubuana sana na Belteshaza. Bwana asifiwe sana. Amen. Na akiona ni agiana muno na mundu ugwitwo Nebukadnezaru. Na akaona amesumbuana sana na Nebukadnezar. Hosea akenda kumaririkania. Hosea akataka kuwakumbusha. Mundu uyu murendaga kunina. Huyu mtu ambaye mlikuwa mnataka kumaliza. Urathi wake ni wakimerera. Unabii wake umetimia. Mundu uyu murendaga kuharagania. Huyu mtu ambaye mlikuwa mnataka kumaliza. Urathi wake ni wakimerera. Unabii wake ni wa wakati. Mundu uyu murendaga kunina. Huyu mtu mlikuwa mkitaka kumaliza. Mundu uyu murendaga guikia irima ria miruthi. Huyu mtu mlikuwa mnataka kurusha katika tundu la simba. Ni ndaukitwo ni Ngai wake. Nimemjua Mungu wake. Ona to kuingihe kuingiha tu. Na si kuongezeka tu ataongezeka. Ona kiugo giake gitigathira. Neno lake halitawaisha. Kiugo giake gitigathira. Neno lake halitaisha. Hosea he handu acokeretwo maandiko maya ni ibuku ria Hebrews. Hosea ameelewa maneno yamerudiwa katika kitabu cha Akiuga Nebukadnezaru ni ageretie. Akasema Nebukadnezar alijaribu. Dario ni ageretie. Dario alijaribu. Belteshaza ni ageretie. Belteshaza alijaribu. No Hosea ni arugamire. Lakini Hosea alisimama. Akiuga Ngai wa Danieli ni Ngai. Akasema Mungu wa Danieli ni Mungu. Na Ngai uyu wi thiini wa Danieli. Na huyu Mungu aliye ndani ya Danieli. Ngai uyu witikitio ni Danieli. Huyu Mungu ambaye Danieli niwe waritie kuma kiambiriria. Mungu ambaye alinena kutoka mwanzo. Akiuga kiugo giake ni gigutherema thi yothe. Neno lake litaenea dunia mzima. Danieli okorwo nduri wamenya. Danieli kama hukujua. Ni wa ruciaro rwa Mordekai. Alizaliwa pamoja na Mordekai. Ni wa muhiriga wa Juda. Alizaliwa katika Juda. Ni wa kihumo kia Ngai. Yani msingi wa Mungu. Ni kihumo gitangithira. Msingi ambao huwezi isha. Ni kihumo gitangithira. Msingi ambao huwezi isha. Ngai ndukanareke. Mungu sikubali. Andu aya mathie kaburi-ini. Hawa watu waingie kaburini. Batonete kigongona giki. Kabla waone haya giki hata muthanga wa iria-ini. Kama mchanga wa thina yothe ni tukwaria. Tutanena mambo yote. Na ni tukwariria nginya athamaki. Na tutanenea maana tumere mareke tutungate Ngai. Tondu Ngai witu ndecenjia. Kwa sababu Mungu wetu anabadilisha. Ni tukwira Akalidei. Tutawaambia Wakalidei. Mareke tuhunjie Ngai. Wakubali tuhubiri Mungu. Tondu ona menja marima ma miruthi. Kwa sababu watawakichimba. Andu aya no gutherema megutherema. Watu watapanuka. Andu aya no guthie meguthie. Watu wataenea. Andu aya ni megutherema. Watu watapanuka. Ndukae kwihuthia. Usiweze kujidharau. Ndukae kwiira. Usiweze kujidharau. Ndagoca Ngai muthenya wa umuthi. Namshukuru Mungu siku ya leo. Ni tondu inyue ni inyue aira. Kwa sababu nyinyi ni watu ambao aingi inyue na matigucenjia miri. Watu matabadilishana miri. Mugo ikarota twana tunini. Taishi kama watu. Mutonete Ngai agika maundu manene. Tuna Mungu akitenda makuu. Ni tukuhunjia thina yothe. Tutahubiri dunia mzima. Na itura riri ri moko-ini maitu. Mji mikononi mwetu. Itura riri moko-ini maitu. Mji mikononi mwetu. Na ni tugutheremera guku. Tutapanukia hapa. Ni mugutheremera guku. Tutapanukia hapa. Wira wa Ngai ni ukurutikira guku. Mungu itafanyikia hapa. Ngai amurathime na amwike wega. Bwana awabariki na watende mema. Ati Israeli akirwo ni akaingiha ta muthanga wa iria-ini. Akaambiwa atapanuka kama mchanga wa ziwa. Mundu gwitwo Ibrahimu akirwo ni akuingiha ta muthanga wa iria-ini. Akaambiwa atapanuka kama mchanga. No aruthiriria kona Sara. Lakini anaangalia anaona Sara. Ti wa maciara meri. Yeye hawezi zaa mara mbili. Akarigwo ni kuingiha atia. Anashindwa ni kuzidisha. Ni gutherema atia. Atawezaje kupata? Guguthia atia. Utaendaje? No mane atiriri. Lakini ukweli ni kwamba
ndetogotherema tutapanuka, ni ugotherema utapanuka. Ngai ni egucenjia Mungu atabadilisha ona muonere waku wa maundu hata jinsi ambavyo unavyoona, ona mwikire waku wa hata maundu jinsi ambavyo unavyofanya Ngai mambo. uyu ni egucenjia Bwana atabadilisha. ihinda ria guthinika no riri Wakati wa shida ni huu tu. Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe. ihinda ria guikara nja no riri Wakati wa kukaa nje ni huu tu. no Ngai ni erekereirie Lakini Mungu ameachilia utonga wiriera-ini hazina iliyo juu nigetha umugocithie ndio uweze kumwabudu, nigetha umutiithie ndio uweze kumtii, nigetha ndio umwambararithie uweze kumuinua. na indo iria tukugia Na vitu ambavyo ti cia tutakazopata gutuma twitĩe si za kufanya turinge, nĩ cia gutuma twinyihirie ni za Ngai kufanya tunyenyekee na mbele za tũteithie Mungu, Ngai witũ na Mungu aweze kubali thĩinĩ kuinuliwa wa rĩtwa rĩa Jesu. katika jina la Yesu. Hosea akĩaria ciugo ici Hosea kanena haya maneno atĩ no rĩrĩ akasema na hivi, mũigana wa ciana cia Isiraeli tena nĩũgatuĩka ta mũthanga wa iria rĩrĩa inene. tena ikakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari ũrĩa ũtangĩthimĩka kana ũtarĩke nĩ kũingĩha. usioweza kupimwa wala kuhesabiwa. Ningĩ gũgatuĩka atĩ o handũ harĩa merirwo ũũ, Tena itakuwa badala ya kuambiwa inyuĩ mũtirĩ andũ akwa-rĩ, nyinyi si watu wangu, nĩho mũkerĩrwo atĩrĩ, wataambiwa inyuĩ mũrĩ ariũ a Ngai ũrĩa wĩ muoyo. ninyi ndio wana wa Mungu aliye hai. Nĩ kũrĩ kũndũ mũngĩthiĩ mwĩrwo Kuna mũtiũĩkaine, mahali mtaenda hamjulikani, kũrĩ kũndũ mũngĩthiĩ mũthinĩkanio, kuna mahali mtaenda no kanua mkataliwe, kau karamugĩra mbu lakini hiyo mdomo ambao inayosema Ngai vile nĩegũkagarũra Mungu atabadilisha na koige andũ aya nĩ a Ngai, na useme ya kwamba hao koige watu ni wa kĩgongona Mungu. gĩkĩ kĩna Ngai, Nasema hii madhabahu ina Mungu, kĩgongona gĩkĩ kĩna hinya, madhabahu hii ina nguvu, kĩgongona gĩkĩ nĩ mwaki. madhabahu hii ni moto. O harĩa twerĩirwo aya ti andũ akwa, Mahali tuliambiwa si watu andũ aya wangu, tũtimoĩ, hao watu wajui, andũ aya ona hao matiũĩkaine watu wajulikani, nginya nĩ athuri a mĩtaa, mpaka na wazee wa ona mtaa, cibũ a itũũra matimoĩ, hata chifu hawajui, ona andũ arĩa marĩ athuri a mĩtaa matimoĩ. hata wazee wa mtaa hawajui. Ihinda rĩa gũkanwo nĩ ikinyu, Wakati wa kukataliwa umefika, no ihinda rĩrĩ nĩ rĩkũgarũranio nĩ Ngai, lakini huu wakati utabadilishwa na Mungu, na nĩ rĩgarũranie na imebadilishwa wĩra ũyũ ũrutĩrwo ũira. hii kazi iweze kutolewa. Waya gũkorwo nĩ ũhũthagio kwanyu, Inaweza kuwa wewe unadharauliwa ona kwenu, korwo nĩ ũiragwo kwanyu, ama ikuwa wewe unadharauliwa, ona ndũreretwo na mũrerere mwega, ama hujalelewa kwa njia no ambayo thĩna inafaa. nĩ kũinamĩrĩra. Lakini siku moja itainuliwa, Arĩa marĩ hinya nĩ mekũinamĩrĩra, wale wana nguvu arĩa watainamia, marĩ igwetio na mekũinamĩrĩra, wale wana jina mingi na wataenda moige andũ aya nĩ kuinama. a Ngai mũtũũra muoyo, Waseme sisi ni wa Mungu aliye juu, na moige gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa na Ngai. waseme hii ni madhabahu ya Mungu. Cionje na ithua, Wale ambao ni ona vipofu, itumumu, wale ambao ni walemavu, na arĩa arũaru wale ambao ni nĩ wagonjwa mekuohorwo wataweza nĩ kufunguliwa kĩgongona kĩa Ngai, na madhabahu ya Mungu, nĩ mekũhonio wataponywa nĩ kĩgongona kĩa na Ngai, madhabahu ya Mungu, na ti sarakasi, na sio sarakasi, na ti kwĩra andũ mahũgũre kanua, na si kuambia watu ona angalia ti midomo, kwendia maĩ kana maguta, hata si kuongea maji nĩ ama kũruta mafuta, wĩra ũrĩa kufanya wagĩrĩire. kazi inavyofaa. Kiugo gĩkĩ kĩohore Neno liweze arĩa othe kukomboa mohetwo, wale wote kiugo wamefungwa, gĩkĩ kĩohore ili neno likomboe arĩa othe me mĩnyamaro-inĩ wale ambao wanasumbuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa katika Jesu. jina la Yesu. Hosea akiuga, Hosea akasema, tigai kũmaka Isiraeli, msijari Israeli. aya mageririe kũnina Danieli Hao makĩremwo, walijaribu kumaliza Danieli aya mageririe wakashindwa, kũnina Shadraka na Meshaki makĩremwo, walijaribu kumaliza Shadrach na no Meshach ũmũthĩ ndĩna wakashindwa, ũira, lakini kuna ushuhuda. ũmũthĩ ndĩna ũira ndĩ Leo Hosea, niko na ushuhuda kama Hosea atĩ andũ aya mathinĩkanagia ya Danieli, kwamba hao watu walimkataa andũ aya Danieli, mathinĩkanagia Shadraka na Meshaki, hao watu waliweza kukataa o Meshach acio na no Shadrach. matumũrire kanua, Hao watu ndio walifungua midomo, makiuga Ngai wa andũ aya nĩ Ngai, wakasema Mungu wa hao watu Ngai ni arore Mungu. kamaria igũrũ rĩaku, Mungu ache waongee juu yako, Ngai arore kamaria igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ, Mungu ache waongee juu ya huu mji, Ngai arore kamaria igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ atakubali waongee kuhusu ya madhabahu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa katika Jesu. jina la Yesu. Nĩ mekũruta ũira, Watatoa ushuhuda, moige Ngai nĩ Ngai, waseme Mungu ni Mungu.
Mungu. Na moige Ngai nĩ mwega. Na waseme Mungu ni mwema. Na moige Ngai nĩ Na mwĩhokeku. waseme Mungu ni mwaminifu. Na to Ngai. Na si Mungu tu. Ngai mũtũra muoyo. Mungu ambaye anaishi. To Ngai iria ciĩtĩkĩtio. Si miungu ya mikono ya To watu. Ngai iria ciambararagio. Si miungu inayoinuliwa. Nĩ Ngai mũtũra Ni muoyo. Mungu ambaye yuko hai. Nĩ Ngai mũtũra Ni muoyo. Mungu ambaye anaishi. Ĩro ũcio mũriganĩtie to Ngai tu. Ambia jirani yako sio Mungu tu. Ona to Ngai iria ciĩtĩkĩtio. Na si miungu tu ambaye imeaminiwa No na nĩ Ngai watu. mũtũra muoyo. Lakini ni Mungu mwenye uhai. Kĩwanja gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Hiki kiwanja tulioko Twagĩkĩrĩra rũirigo tunaweka msingi rwa mwaki wa Roho wa Mũtheru. Roho Mtakatifu. Twagĩkĩrĩra rũirigo Tunaweka msingi rwa mwaki wa Roho wa Mũtheru. moto wa Roho Mtakatifu. Andũ arĩa marĩingĩraga Ambao watakaoingia gũtuĩkanĩria haha kujaribu kupitia mahali kamũira hapa tũhingĩte kabla tufunge, makamũkĩra hinya, wanapokea nguvu, makamũkĩra ũtorania, wanapokea ushindi, makaruta ũira. wanatoa ushuhuda. Andũ arĩa mararĩ haha Watu ambao walikuwa hapa nĩmethwo macoke rĩngĩ, watafutwa warudi tondũ tena, nĩtwambĩrĩirie kuona kwa Ngai. sababu tumeanza kuona Mungu. Mũnene wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ Mkubwa wa mashetani gũtiramakania haijalishi wĩra waku ũgayaga atĩa kazi yako unaifanya thĩinĩ wa aje. itũũra rĩrĩ. Wewe sio katika huu mji, Kĩrĩa wohete chochote umefunga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, katika huu mji, tũrĩ na hinya na wathani, tuko na nguvu na mamlaka. nĩtwakĩohora, Tumekifungua, nĩtwakĩohora, tumekifungua, nĩtwakĩohora tumekifungua. arĩa megũtuĩkanĩria gũkũ Wale watakuwa msingi na arĩa hapa, mekũranga tĩĩri-inĩ na wale ũyũ, watakanyanga huu marĩa mchanga, atumumu makona, wakiwa vipofu marĩa wataona, ithua magetwara, wakiwa walemavu marĩa ohe watajifunza, wale makohorwo. wafungwa watafunguliwa. Twamũrĩra Ngai tĩĩri ũyũ, Tumeweza kuteua twamũrĩra Ngai Mungu. kĩwanja gĩkĩ, Tumeteua huu kiwanja kwa twamũrĩra Mungu. Ngai mahiga maya, Tumeteulia Mungu haya indo mawe. ciothe ciĩ gũkũ Chochote kilichoko mahali twaciamũrĩra hapa, Ngai. tumekitolea kwa Mungu. Hosea akiuga Hosea akasema, ona to Ngai tu, wala si Mungu tu, nĩ Ngai mũtũũra ni muoyo. Mungu ambaye anaishi. Ngai mũtũũra muoyo Mungu ambaye anaishi nĩwe twamũrĩra ndio tumeteua thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, katika madhabahu, nĩwe twamũrĩra mũgũnda ndio ũyũ tumeweza kuteulia huu shamba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gwĩturanĩra. Ambia jirani yako ni wakati wa kuweza Ĩro ũcio kukusanyika. mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gwĩturanĩra. Ni wakati wa kukusanyika. Maiki hiyo ndiũĩ kana nĩ gũthiĩ athiĩ thĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gwĩturanĩra. Ambia jirani yako ni wakati wa kukusanyika. Nĩ ihinda rĩa gwĩturanĩra. Ni wakati wa kukusanyika. Nduge na hinya nĩ ihinda rĩa gwĩturanĩra. Ni wakati wa kusanyika. Na mbere tũtaneturanĩra na andũ a itũũra rĩrĩ, Tutakapokusanyika, before tukusanyike na watu wa huu mji, twĩturanĩre na Roho Mũtheru, tuweze kukusanyika na Roho Mtakatifu. twĩturanĩre na Ngai Ithe, Tukusanyika na Mungu ndiye juu, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Mungu Roho Mtakatifu. Weturanĩra nacio, Wewe ukikusanyika na wale watatu, tũtigwetha itũũra, hatutatafuta muji, nĩ itũũra rĩgũtwetha. muji utatutafuta. Tũtigwetha itũũra, Hatutatafuta muji, nĩ itũũra rĩgũtwetha. muji utatutafuta. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Katika jina la Yesu. makanitha marĩa me gũkũ, Makanisa yote yaliyoko hapa, marĩa manohwo, yote ambayo yamefungwa, nĩtwamohora. tunayafungulisha. Andũ arĩa matungataga Ngai nama, Wale watu wanaomba wanamtafuta Mungu kwa mateithĩtio nĩ kweli, Roho Mũtheru, wakiwa wamesaidiwa na Roho a Mtakatifu itũũra rĩrĩ, wa huu mji, nĩtwamohora tunawafungua na twaria kĩrathimo igũrũ na rĩao, tunanena baraka juu yao, na tũtinoka na macindano, tutakuja kuja tuoka kuchezea. kũruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Tumekuja Ngai, kutenda kazi ambayo Mungu ametupa. tuoka kũruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Tumekuja kufanya kazi ambayo Mungu ametupatia. Mwathani arogocwo. Bwana Tondũ asifiwe. ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we, Ambia jirani yako unasikia. mũrie kana nĩ aranyita. Muulize unashika. Thĩinĩ wa raini ya 11 Katika mstari wa 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, inasema ya kwamba nao ciana cia Juda nao wana wa Yuda na ciana cia Isiraeli rĩ, na wana wa Israeli nĩ gwĩturanĩra mageturanĩra hamwe, watakusanyika pamoja, na methurĩre mũnene ũmwe, nao watajiwekea kichwa kimoja, na methurĩre mũnene ũmwe watajiwekea kichwa kimoja, agĩe igũrũ rĩao othe, na wao watakoya watoke katika nchi hii. nao nĩ makoima bũrũri-inĩ ũcio, Watatoka katika hii nchi, matũire marĩ ageni. kwa maana siku ya Jezreeli itakuwa kuu sana. Bwana asifiwe sana. Amen.
Hallelujah. Amen. Tareke tucokere ringi kamũra-inĩ ga 11. Turudie 11. Nao ciana cia Isiraeli Nao nacio ciana cia Juda Nao wana wa Yuda na ciana cia Isiraeli rĩ na wana wa Israeli nĩ gwĩturanĩra mageturanĩra hamwe watakusanyika pamoja, na methurĩre mũnene ũmwe nao watajiwekea kichwa kimoja agĩe igũrũ rĩao, awe juu yao. nao nĩ makoima bũrũri-inĩ ũcio matũire Nao watakwea wote katika nchi hii ta marĩ ageni, kama wageni, amu mũthenya ũcio kwa maana siku hiyo wa Jezreeli ya Jezreeli nĩ ũgatuĩka mũnene. itakuwa kuu sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ a Juda nĩ mageturanĩra na andũ a Isiraeli. Ugai ameni. Watu wa Juda watakusanyika na Waisraeli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio mũriganĩtie, andũ a Juda nĩ mageturanĩra na Isiraeli. Ambia jirani yako, watu wa Juda watakusanyika na Waisraeli. No menye andũ mejuku. Na ujue watu wana maneno, gũtikaga ũndũ makaria. hawatakosa cha kusema. No andũ a Juda na Isiraeli mageturanĩra. Lakini watu wa Juda na Waisraeli wakikusanyika, mokĩrĩre wĩra ũyũ, waweza kuinukia hii kazi. ithuĩ nĩ tũrĩ na ũrĩa twĩhokeire wĩra Sisi ũyũ. tuna yule ambaye tunaaminia hii ithuĩ nĩ kazi. twĩthurĩire mũnene Sisi witũ. tumejichagulia mkuu nĩ wetu. twĩthurĩire komanda witũ Tumejichagulia komanda wetu thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, katika huu mji, thĩinĩ wa Mombasa, katika Mombasa, thĩinĩ wa Kilifi, katika Kilifi, ona thĩinĩ wa Malindi. hata katika Malindi. magĩthura wao Wakichagua wao, oke atuĩrie, akuja aweze witũ kupeleleza. nĩmũitĩrĩrie maguta Wetu amemwagiliwa na mafuta ndekuonekana. na hataonekana. ũguo Juda gomanai, Kwa hivyo Juda kusanyikeni, Isiraeli gomanai. Israeli No kusanyikeni. nĩ tũrĩ na ũrĩa Ngai Lakini athurĩte, tuna yule Mungu na ameteua, nĩwe mũnene witũ, na yeye ndo mkuu nĩwe wetu. twĩhokeire wĩra Yeye ndio ambaye tunaweza kutoria kĩgongona-inĩ kazi kĩa Ngai katika madhabahu ya Mungu, itũũra-inĩ rĩrĩ. katika huu mji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe Tondũ sana. kuma ũmũthĩ Kutoka siku ya leo nĩgũkwambia gwethwo, kutaanza kuonekana, nĩgũkwambia gũthuranwo, kutaanza kuchaguliwa, nĩgũkwambia kwĩranwo. kutaanza kunenwa. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna Sisi hatuna shida. na Juda kũgomana Juda na wakusanyike Isiraeli na kũgomana. Israeli kusanyike. No Juda wa ũmũthĩ nĩ Lakini Theophilus, Juda wa leo ni Theophilus. Isiraeli wa ũmũthĩ nĩ Israeli Theophilus, wa leo ni na ithuĩ Theophilus. twĩ na mũtungatĩri Na witũ, sisi tuna kuhani na wetu, Ngai amũrathime, na Mungu ambariki, na itũũra rĩrĩ rĩothe na huu mji wote nĩrĩkũruta ũira. utaweza kutoa Yuge ushuhuda. ũyũ nĩ mũndũ wa Useme Ngai, kweli huu ni mtu wa Mungu, na ũyũ nĩ mũndũ mũrathime. na huyu ni mtu amebarikiwa. Ũguo ndetuĩrĩka, Kwa hivyo yeye hawezi ũguo pelelezwa, ndekuonekana hawezi onekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa katika Jesũ. jina la Yesu. Juda nĩkũgomana, Juda itakusanyika, Isiraeli nĩrĩkũgomana. Israeli itakusanyika, No mũnene witũ twĩ lakini nake, mkuu wetu tuko wĩra naye. nĩ mũgae, Yeye kazi yote na wĩra nĩ imegawa, mũheane, kazi yote na imepeanwa, ti niĩ na si ndĩũheanĩte, mimi nimepeana, ũheanĩirwo igũrũ, imepeanwa mbinguni. ũrĩa kiugo kĩa Ngai Vile kĩroiga neno linasema thĩinĩ wa Jakubu ĩmwe katika Jakubu 1 mũraini wa 17 mstari wa 17, atĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ni jambo gani mzuri ũngĩgĩkwo ambao unaweza fanya ũtaheanĩirwo igũrũ. ambao hujapeanwa mbinguni? Juda nĩ njũĩ nĩ ahonoku, Juda najua wameokoka, ona Isiraeli nĩ ahonoku. hata Israeli wameokoka. Ihinda rĩao rĩa gũtũngana, Wakati wao ona wakusanyika, matũngana nĩ mamenye, hata wakikusanya wĩra mjue nĩ mũgae, kazi imegawa, wĩra nĩ mũheane, kazi nĩ imepeanwa. gwaka tũraka, Ni kujenga nĩ tunajenga, kũruta tũraruta, ni kutoa wĩra tunatoa. ũrĩa tũhetwo nĩ Kazi Ngai. tumepewa na Mungu. Rĩu Juda ĩturanĩre na Sasa ithuĩ, Juda kusanyikeni pamoja Isiraeli nasi, meturanĩre na ithuĩ, Israeli kusanyikeni nasi, tũtuĩke a mũhĩrĩga ũmwe, tukue katika bila moja, tũrute wĩra wa Ngai ũmwe, tufanye kazi ya Mungu Ngai moja, ũtacenjagia, Mungu ambaye habadiliki, Ngai ũtagarũrũkaga. Mungu ambaye hazigeuka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Mungu wetu ni mwaminifu, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mungu wetu ni wa huruma nyingi. Ta rũgama na igũrũ hau ũrĩ, Simama mahali ulipo na ndũkarũgame wĩna ngoro njũru, na usisimame na roho mbaya. uge wĩra nĩ mũheane, Useme kazi imepeanwa na mũnene ũrĩa Ngai ehokeire, na mkuu ambaye Mungu amepatia, mũtungatĩri ũrĩa Ngai ehokeire itũũra rĩrĩ, yule kuhani Mungu amepatia huu mji, twamũnengera na moko-inĩ ma Ngai. tumpeana katika mikono ya Mungu. Ndetuĩrĩka, Yeye hawezi pererezwa, ndetaũkĩka, yeye hawezi eleweka. kĩgongona gĩkĩ Hii gĩtiĩtuĩrĩka, madhabahu hawezi ona pererezwa,
itigutaukika hata iwezi fahamika, tondu kwina hinya kwa sababu kuna nguvu urekereirio kuma iguru imeachiliwa kutoka mbinguni thiini wa ritwa ria katika Jesu. jina la Yesu. Orota mwena uria uge Ajuda okai, Angalia katika ile pande useme Juda Aisiraeli kujeni, okai, Israeli kujeni, nigetha tweturanire ndio tuweze kukusanyika, tutungate Ngai uria uturaga tuweze muoyo. kutumikia Mungu ambaye anaishi. Niukwanirira Ajuda okai, Sema Juda kujeni, nitwamunyita ugeni. tumewaalika. Aisiraeli okai, Israeli kujeni, nigetha tweturanire ndio tuweze kukusanyika, twarie uhoro wa mwaka wa Ngai, tunene mambo ya mwaka wa twarie Mungu, uhoro wa hitho cia Ngai, tunene siri za Mungu, tondu ihinda ni ikinyu. kwa sababu wakati Mundu umefika. wa kwimenya emenye, Mtu wa kujijua mundu wa ajijue, gwetaukwo etaukwo. mtu wa kujifahamu ajifahamu. Oguo Juda mutigaikare Kwa kuraihu, hivyo Juda msikae mbali, Juda mutigaikare kuraihu, Juda msikae mbali, Aisiraeli mutigaikare kuraihu. Israeli msikae mbali. Ona ubatie ni kumagara uthio Unafaa kimetaga kutembea uwaite. Aisiraeli okai, Israeli kujeni, Ajuda okai, Juda kujeni, nigetha tunyitanire tuweze kushikana pamoja, turutire Ngai uyu wira, tufanyie huyu Mungu kazi, tondu ni athuranite kwa sababu ameweza kuteua na akamurana na ameweza na kuteua gukagia na munene na kukapata mkuu kigongona-ini katika haya uria Ngai madhabahu athurite. yule Mungu amechagua. Ucio muriganitie tigoguta, Mwambie jirani yako, Ajuda acha mekuraihu, Juda wako mbali, Aisiraeli mekuraihu. Israeli wako mbali. Apararia moko maku na iguru, Inua mikono yako juu, mumere karibuni sana, mwambie karibuni moke sana, tuhunjie Ngai, kujeni tuhubiri karibuni Mungu, sana, karibuni sana, mukuje tunene neno la Bwana, mkuje tunene neno la Mungu, mukuje tumsifu Yesu, mkuje tumsifu Yesu, kwa maana yeye ni mwaminifu. mkono ni moyo wake kuu, Mungu aliye juu, kayule wa igoro, huyu ndiye Mungu wetu, Bwana wa gai wito, na huyu ndiye Mungu wa maajabu. Bwana wa gai wa magagaria, Ataokoa hiki kijiji, yekono keitora lele, hiki kijiji litakombolewa itora lele kuona katika jina la Yesu. wale tole ya Yesu, Wajuda Juda mtakombolewa, na mukonoka, Waisraeli Waisraeli mtakombolewa, na mukonoka, na tutafanya kazi pamoja na nyinyi, kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Jina la Yesu liinuliwe, jina la Yesu litukuzwe. Wajuda karibuni, mukuja tumsifu Yesu thiini wa ritwa ria Jesu. katika jina la Yesu. Ni ihinda ria kwamukira Ni wakati wa kupokea Mujuda wothe, Wajuda yoyote, Muisiraeli wothe, Waisraeli wowote, thiũrũrũka handu hothe. zunguka kila mahali. Mahiga macio nĩ maitũ, Haya mao ni mawe ni wenda yetu, kũmaranga marange, na ukitaka kuyakanyaga kanyaga, nĩ magwakĩra Juda ni ya kujengea na Juda Isiraeli na Israeli kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra madhabahu muoyo. ya Mungu ambaye yuko hai. Thiĩ ũkiugaga nĩ ihinda rĩa Neno gwĩturanĩra, ukinena ni wakati wa na kusanyika, tũreturanĩra na tunakusanyika na Ngai mũtũũra na muoyo. Mungu aliye juu Na sana. tweturanĩre na Juda, Tunajikusanyika na Wayuda, tweturanĩre na Isiraeli, tunajikusanyika na Waisraeli, no tũtigũthurĩrwo anene, na kusema mvua ya ukuu. tũtigũthurĩrwo atongoria. Hatutaweza kuchagua wakubwa. Ngai nĩ athuranĩte, Mungu ameweza kuchagua. ĩta Mũjuda Ita Muyuda na ũke na mũgima, na ukuje na mmoja, na mũrathiĩ mahiga-inĩ na Juda matirĩ kũu, na mnatembea kwa mawe na Yuda yuko no huko, ningĩ no wega. lakini ni sawa. Bwana asifiwe Bwana sana. ni agoshwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra itũũra Ni wakati wa kupokea huu na mji kwĩgwatĩra na itũũra, kuweza kupata huu wambaga mji, kũnyita andũ ũgeni. tukaweza kualika Nĩ watu ugeni, twanyita Juda ũgeni, tukaweza kuita nĩ Yuda, twanyita Isiraeli ũgeni. tumeshika Israeli, Moke twĩturanĩre wakuja tukusanyike thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. katika jina la Yesu. Ajuda mwĩ karibu sana, Wayuda mko karibu sana, Aisiraeli mwĩ karibu sana. Waisraeli mko karibu sana. Moke tũhunjie Ngai, Kujeni tuhubiri huyu Ngai Mungu, ũtacenjagia, Mungu ambaye habadiliki, Ngai Mungu ũtagarũrũkaga, ambaye hawezi geuka, nĩ Ngai ni ũtacenjagia, Mungu hawezi badilika, Ngai ni ũtagarũrũkaga. Mungu hawezi geuka. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana ni agoshwo. Ndiraigua ameni yanyu. Sisikie ameni yenu. Inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrehokera kũgĩra Juda na nĩ mwanoga mũrorete Nyinyi itĩ-inĩ. ndio ambao naye amini. Bwana asifiwe sana. Amen.
Kamera niyoe mahiga maya. Kamera ichukue haya mawe. Ici nĩcio itĩ. Hizi ni viti. Noyo nĩ ũira. Na huu ni ushuhuda. Na gũkũ itĩ ici cia mahiga. Na katika haya mawe ya itigathama. Haitaweza kutoka mahali hapa. Tondũ ihiga nĩ Yesu Kristo. Kwa sababu jiwe ni Yesu Kristo. Ihiga nĩ Yesu Kristo. Yesu ni Yesu Kristo ndo jiwe. Gũkũ tũgũikarĩra itĩ. Huku tutakalia viti. Njega gũkĩra iria cikaragĩrwo bunge. Nzuri kuliko za bunge. Na ũira wambĩrĩria haha. Na ushuhuda umeanza hapa. Ũira wambĩrĩria haha. Ushuhuda umeanza hapa. Hinya wambĩrĩria haha. Nguvu umeanza hapa. Hinya wambĩrĩria haha. Nguvu imeanza hapa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Katika jina la Yesu. Nĩ ihinda rĩa gũthiũrũrũka kĩwanja. Ni wakati wa kuzunguka kiwanja. Twambĩrĩirie kona-inĩ ĩrĩa. Tukianza katika ile kona. Twambĩrĩirie kona-inĩ ĩrĩa. Tukianza katika ile kona. Na ndeherwo maguta. Na niletewe mafuta. Ndeherwo maguta. Niletewe mafuta. Ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka. Niwaambie tutavyofanya. Rĩgũthiũrũrũkwo mũthenya. Tutazunguka. Arogi marogaga ũtukũ. Hatutaweza kuzunguka usiku. Ithuĩ tũkũrĩtheria mũthenya. Tutaweza kusafisha mchana. Tondũ itũũra nĩ rĩega. Kwa sababu mji ni mzuri. Na Ngai witũ nĩ mwega. Na Mungu wetu ni mwema. Na tũrahanda kĩgongona. Na hapa tunapanda madhabahu. Nĩho hegũtũtũma. Ndipo putapako tutuma. Kũrĩa tũgatinda tũgĩthiũrũrũka rũciũ. Mahali tutakapozunguka kesho. Ũguo tũtingĩambire gũthiĩ matũũra. Kwa sababu hatungeanza katika miji. Tũtambĩte gũkinya mũciĩ. Tutakapoanza katika mji. Tũtambĩte gũkinya mũciĩ. Tutaanzia hapa nyumbani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Katika jina la Yesu. Nĩndeherwo maguta. Niletewe upako. Kana nĩ marutirwo. Ama mafuta imepelekwa wapi? Nĩ magĩũke. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani erogocwo. Amen. We ũingĩrĩtie Ajuda igana. Umeingisha Wayuda wangapi? Wĩrĩte Ajuda na Israeli atĩa? Umewaambia Wayuda na Israeli vipi? Nĩmũmanyitĩte ũgeni. Umewaalika. Nĩmũmanyitĩte ũgeni. Umewaalika. Bwana asifiwe sana. Mwathani agoshwo. Hau nĩho rĩingĩrĩro-inĩ. Hapo ndio kiingilio. Na hau nĩho kĩhingo-inĩ. Na hapo ndio tumeweka. Na Gideoni. Na Gideoni arutĩire igongona rĩake kĩhingo-inĩ. Alitolea madhabahu yake katika lango. Nĩgetha arĩa marĩingĩraga. Ndio wote ambao watakaoingia. Ajuda maingĩra. Wayuda wakiingia. Ajuda maingĩra. Wayuda wakiingia. Na Israeli maingĩra. Na Israeli wakiingia. Makerathimĩrwo. Wanaweza kubadilika. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Katika jina la Yesu. Ugai amen. Semeni amen. Aya marakoma marũgamĩte. Wao wanalala. Ugai amen. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Amararia moko maku na igũrũ. Inua mikono yako juu. Uge thutha wakwa. Useme nyuma yangu. Twatheria maguta maya. Tunasafisha upako. Na mwaki wa Roho Mũtheru. Na moto wa Roho Mtakatifu. Na thakame ya Yesu Kristo. Na damu ya Yesu Kristo. Na maguta maya. Na huu upako. Matuage. Yakaweza kuvunja. Magongona mothe. Madhabahu yote. Mohoi wa mĩhianano. Ya uombaji wa shetani. Matuage. Ikaweza kuvunja. Mahinya mothe. Manguvu zote. Marĩa mathamakaga. Yale ambayo inatawala. Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Katika huu mji. Saitani thikĩrĩria. Shetani sikiza. Maguta nĩ gũtuanga matuangaga. Mafuta yanavunja. Mahinya mothe ma ndaimono. Nguvu zote za shetani. Igongona rĩrĩ twaruta. Hii kitu ambacho tunatoa siku ya leo. Na maguta maya matheru. Na haya mafuta ya Mungu. Twareruta tũteithĩtio nĩ Ngai. Tunatokiwa tumesaidiwa na Mungu. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Mungu Roho Mtakatifu. Kũngĩkinyanĩra. Ikifika. Kũrĩ andũ mohete mahiga maya. Kuna watu wamefunga haya mawe. Kwĩna andũ mohete mahiga maya. Kuna watu wamefunga haya mawe. Nĩtwamohora. Tunafungua. Marute wĩra. Yafanye kazi. Ũrĩa Ngai witũ aheanĩte. Ambayo Mungu amepeana. Kũngĩkinyanĩra. Ikifika. Kũrĩ andũ mageraga haha. Kuna watu wanaopitia hapa. Makoiga kanitha ndũgakwo. Waseme kanisa itajengwa. Twoiga nĩ ũgwakwo. Tunasema itajengwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Mungu Roho Mtakatifu. Ugai amen. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Ugai ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Sema kama twagũthaitha. Ugai na hinya. Twagũthaitha. Tunakuomba. Twĩnyihĩtie. Twakĩre mwako haha. Tujenge mjengo hapa. Twakĩre kĩgongona haha. Tujenge madhabahu hapa. Kĩohore andũ ũkombo-inĩ. Nifungue watu kutoka kwa fungwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Mwana. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Makinya mothe managera gũkũ. Watu wote wamekanyanga mahali hapa. Matarĩ matheru. Ambayo sio masafi. Morogi. Yote ambao ni ya uchawi. Makalidei. Yo ambao ni ya kalidei. Mahumenayo. Yo ambao ni wamenai. Mahoi mĩhianano. Waombaji
Netoa maharagania. Tunaweza kuyatambaratisha. Magogona mageruto. Na kila kitu ambacho inaweza fanywa. Mothe netoa maharagania. Yote tunatawanisha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Katika jina la Mungu. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Ngai twatheria mũgũnda ũyũ. Tunasafisha huu shamba. Nĩgetha wakĩrwo. Ndio ikaweza kujengwa. Ihoero. Ikaweza kuombewa. Kĩgongona gĩkĩ. Hii madhabahu. Reke kĩohore arĩa mohetwo. Ifungue waliofungwa. Reke kĩohore arĩa mohetwo. Ifungue waliofungwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Katika jina la Mungu. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Wĩra wothe ũrĩrutagĩrwo gũkũ. Kazi yote ambayo itafanywa mahali hapa. Nĩ wa gũkũgocithia. Iwe ya kukuabudu. Na mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Huu mjengo unapoanza. Mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Huu mjengo ukianza. Twaregana na roho wa kunĩkanga moko kũrĩ mabundi. Tunakataa roho ya kuvunjika mikono. Twaregana na ũiti wa thakame. Tunakataa umwagikaji wa damu. Na gũtirĩ mbũri igũthĩnjĩrwo gũkũ. Na kuna mbuzi itachinjiwa mahali hapa. Iria ciĩtagwo cia mabundi. Ile ambayo inaitwa mafundi. Twaregana na magongona maya. Tumekataa hayo madhabahu. Mbũri iria ciĩtagwo cia thama. Mbuzi ambazo zinaitwa za kutoka. Nĩtwacirega. Tumezikataa. Twaria thakame. Tumenena damu. Ya Yesu Kristo. Ya Yesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mungu aliye juu sana. We Ngai ũthamakaga. We Mungu mtawala. Ũthamakĩre mũgũnda ũyũ. Utawale hii shamba. Twetia hinya. Tumeitisha nguvu. Twetia hinya. Tumeitisha nguvu. Wa Roho Mũtheru. Wa Roho Mtakatifu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Katika jina la Mungu. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Ngai tũthererie mũgũnda ũyũ. Mungu tusafishie hii shamba. Twaũtigithũkania. Tunaweza kutawanisha. Twaũtigithũkania. Tunaitawanisha. Na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩ gũkũ. Na shamba zingine. Twetia hinya. Tumeitisha nguvu. Twetia hinya. Tumeitisha nguvu. Na ũtũũrania waku Ngai. Na tumeitisha ushindi wako. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Kĩgongona gĩkũhandwo haha. Hii madhabahu itapandwa mahali hapa. Rũhĩa rũrũ. Ũthamaki wa rũhĩa ndũthiraga. Ufalme wa pembe hauishi. Amen. Kĩgongona kĩrakũha. Madhabahu yanajengwa mahali hapa. Hau ũguo biti 3 gũkũ ũguo. Titatu Gĩkũhandĩrwo haha. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Apanalia imoko manyu na iguru. Inueni mikono yenu juu. Ugaitoria Jehova Ngai uturaga muoyo. Sema kama vile Mungu anaishi milele. Twatheria maguta maya. Nasafisha huu pako. Tugikwira niho tugukuhandira kigongona. Tukikwambia hapa ndio tutakujengea madhabahu. Ndio tugukuhandira kigongona. Tutakujengea madhabahu hapa. Uthamaki uria uguthamaka guku. Ufalme ambao utatawala hapa. Ni wa Ngai Ithe. Ni ufalme wa Mungu. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Ngai Roho Mũtheru. Mungu Roho Mtakatifu. Ugai amen. Semeni amen. Na kio kigongona giki. Na hii madhabahu. Na kio kigongona giki. Na hii madhabahu. Aria arwaru. Wale wagonjwa. Ni marihonaga. Watapona. Aria mohetwo. Wale wamefungwa. Ni marihoragwo. Watafunguliwa. Aria tumumu. Wale vipofu. Ni marionaga. Wataona. Ariohe. Wale wamefungwa. Ni marihoragwo. Watafunguliwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Maguta maya Mwathani. Upako Mungu. Reke manyite Ajuda ũgeni. Na iweze kushika Wayuda ugeni. Na manyite Aisiraeli ũgeni. Na ikaweze kualika Waisraeli. Nĩgetha tũrute wĩra waku. Na tuweze kufanya kazi yako. Ũgũtĩithie. Tukaweza kukuinua. Na ũkũgocithie. Na tuweze kukusifu. Ngai wĩ mũtheru. Wewe Mungu ni mtakatifu. Ngai wĩ mũtheru. Mungu ni mtakatifu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Ugai amen. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Abararia moko maku na iguru uge twahanda wendo. Inua mikono yako juu, sema tunapanda upendo katika haya madhabahu. Ugai na hinya twahanda wendo. Tunapanda upendo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ katika haya madhabahu. Twahanda ũrũmwe. Tunapanda umoja. Twahanda ngwatanĩro. Tunapanda umoja ya Ũtatũ Mũtheru ya Roho Mtakatifu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Mwana Baba, Ngai Mũriũ, Mungu Mwana na Ngai Roho Mũtheru, na Mungu Roho Mtakatifu. Ngai wĩgocithie Mungu ujiinue thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, katika jina la Yesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, katika jina la Yesu. Twoiga wĩ Ngai, sema wewe ni Mungu, Ngai ũtacenjagia, wewe haubadiliki, Ngai ũtagarũrũkaga, Mungu ambaye haubadiliki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No tuthiĩte. Tunaendelea. Kwani mmechoka? Kila maguta magayo Pastor Dan. Nike upako Pastor Dan. Hallelujah. Amen. Leo na inywe. Nyinyi ni nyinyi. Leo na inywe ekira macio magi. Nyinyi sasa.
Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndatheria maguta mana ndamamura na thakame ya Yesu Kristo. Natakasa huu upako na damu ya Yesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Mwana wa Mungu aliye juu sana. Ngĩmarekereria kũrĩ ndungata ici. Nikiachilia katika watu wako. Rĩhana ihiga rĩa ũira. Ikiwa kama jiwe la ushuhuda. Atĩ nĩ marĩ kuo kĩgongona gĩkĩamũrwo. Ya kwamba walikuwepo haya madhabahu ya kieko. Nĩ marĩ kuo gũtarĩ kĩndũ. Walikuweko kama hakuna lolote. Ndatheria moko mao. Ninasafisha mikono yao. Na thakame ya Yesu Kristo. Na damu ya Yesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwana wa Mungu aliye juu sana. Makihutia maguta maya. Wakiguza haya mafuta. Mathiũrũrũke kĩwanja gĩkĩ gĩothe. Wazunguke kiwanja. Ngai matherie na ũmamũre. Mungu asafishe na wateue. Ndamatigithũkania na roho wa ũũru. Ninawatawanisha na roho wa ubaya. Ndamatigithũkania na mĩrimũ. Ninawatawanisha na magonjwa. Ndamatigithũkania na roho wa ũiru. Nawatawanisha na roho ya wivu. Roho wa rũmena. Roho ya kuchuki. Roho wa rũthũũro. Roho wa kukatia kuchukia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Ugai amen. Semeni amen. Ukai mũhutie mahiga rĩu mũthiũrũrũke Mguza kĩwanja mawe gĩkĩ. sasa. Mwateithie gũthiũrũka maita mũgwanja mũthiũrũrũke. Kisaidiwa kuzunguka mara 7 zungukeni. Ũgũthiũrũka bararĩtie moko maku. Utazunguka kama umeinua mikono yako juu. Nĩ ũguo karecho. Yes. Uthiũrũrũke, make sure nĩ wathiũrũrũka. Na rwĩmbo rũu rũnenenehe. Uzunguke na uweze kuguza. Nyita maguta maya. Shika mafuta. Uthiũrũrũke, mwambĩrĩrie haha ũguo. Kahiga nĩwe wĩ mbere. Mũthiĩ mũmumĩte thutha ũguo. Weza kufuatana hivyo. Uthiũrũrũke ũguo kona-inĩ. Uzunguke kila kona. Mtikae kunoga. Na msichoke. Na mweke haraka. Na mfanye haraka. Mũbuate kahege mũthiũrũrũke ũguo. Fuate kahege mzunguke hivyo. Andũ maikũrũke ũguo mabuate raini ĩmwe. Watu wateremke na laini moja. Na hii raini. Mũbuate mũthuri ũrĩa ũguo. Fuate huyo mzee. Na ukihutagia mahiga macio, ukihutagia kagoto kau. Ukiguza mawe, ukiguza kakoto. Igongona litu turutaga muthenya. Madhabahu yetu tunafanya mchana.
ya maithori. Tuhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hallelujah. Hallelujah. Nimwageria. Mmejaribu. Kai tutungane hamwe nimwageria. Kujene tukusanyike pamoja, mmejaribu.
na wira ni muruteku na kazi ishafanyika. ni mwatheria mahiga kagoto na mugunda Mmeweza kusafisha kila kitu na Ngai amurathime na Mungu abariki sana. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haha neho tuli thiini Tuko hapa ndani. ugu nitakuga haha hari andu marikaraga ho. Hivyo ni kusema kwamba kuna watu watakaa hapa. Ndirenda twarie wendo iguru ria giikaro giki. Nataka tunene upendo katika hii na Ngai aheane ndungata iria igutungata kigongona giki. na Mungu apatiane watu ambao watakao hudumu katika hii madhabahu. Megutungata magiteithania na Pastor Margaret. Watu ambao watahudumu na Pastor Margaret. Ihiga riri no ta riria Jakubu aitiriirie mahiga. Hili jiwe ni kama lile Yakobo alimwagilia mafuta. No igete no agakira Ngai kigongona. Na akasema kwamba atajengea Mungu madhabahu. Abararia imoko manyu na iguru. Inueni mikono yenu juu. Uge ciugo ici Ngai torio turaga muoyo. Sema kama Mungu ambao kama vile unavyoishi vile. Twagutia muno. Tunakuabudu. Twi thiini wa kigongona giki. Tuko katika hii madhabahu. Kigongona ine giki. Katika hii madhabahu. Gikuhunjio Ngai mutura muoyo. Tutahubiri Mungu ambaye yuko hai. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Mahiga maya. Haya mawe gutiramakania kuria moimete. Haijalishi ametoka wapi. No ni weo maheanite. Lakini wewe ndiye umepeana. Nitwa maamura. Tunateua nigetha magwakire. Ndio waweze kukujengea. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Twatheria mahiga maya mothe. Tunasafisha haya mawe. Makire Ngai uria turaga muoyo. Yajengee Mungu ambaye yuko hai. Na kigongona kiria gigwakwo. Na madhabahu ambayo itajengwa. Ni tondu wa igongona ria muthenya wa umuthi. Kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Uyu ni uira. Huu ni ushuhuda. Ati ni tugutherema. Ya kwamba tutapanuka. Ni tugutherema. Tutapanuka. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe ni tugutherema. Katika jina la Mungu Baba tutapanuka. Andu aria mariukaga guku. Wote ambao watakao kuja. Marigocithagia Ngai. Wataweza kumwabudu Mungu. Mariteithagia Ngai. Wataweza kumheshimu Mungu. Na kungikaingira andu a mihianano. Na ikifika watu ambao wanaabudu sanamu. Makagarurwo ni hinya wa Ngai. Wanabadilishwa na nguvu za Mungu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Kungikaingira andu aganu. Ukifika watu ambao ni waasi. Thakame ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Ikamatheria. Iwabadilishe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Mahiga maya nimo mauira. Haya mawe ndio ushuhuda. Ati ni twahandira Ngai. Ya kwamba tumepandia Mungu. Kigongona gituraga muoyo. Madhabahu ambayo inaishi. Kigongona kiohoraga. Madhabahu ambayo inafungua. Kigongona githeragia. Madhabahu ambayo inasafisha. Na kigongona gitongagia. Na madhabahu ambayo inapanua. Na tondu twitikitie Ngai. Na kwa sababu tunaamini Mungu. Twaria kirathimo. Tunanena baraka. Gia gikeno. Baraka ya furaha. Kiria gitongagirira kieha. Ile ambayo haiongezi huzuni. Ona kana maithori. Ama kuongeza machozi. Thiini wa ritwa ria Yesu. Katika jina la Yesu. Andu aria othe mariukaga guku. Wote watakao kuja mahali hapa. Moimete Juda. Kama wametoka Yuda. Moimete Israeli. Kama wametoka Israeli. Mare muoyo. Wakiwa uhai. Ni ruciaro waku Ngai. Ni uzao wako Mungu. Ni ruciaro waku Ngai. Ni uzao wako Mungu. Kiria marigiraga guku. Chochote watakujia mahali hapa. Niwe ukoragwo heanite. Wewe ndiye ambao utapeana. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Kigongona giki kingigeria kuruo nakio. Hii madhabahu wakijaribu kupigana nayo. Wewe hotanagira uthamaki wa Rohea. Wewe ambaye unayezipigania madhabahu. Wewe hotanagira uthamaki wa Danieli. Wewe unayepigania ufalme wa Danieli. Wewe hotanagira uthamaki wa Daudi. Wewe unayepigania ufalme wa Daudi. Wewe hotanagira andu aku. Wewe ambaye unapigania watu wako. Aria maregariranaga nakio. Wote watajaribu madhabahu. Na wewe ukagarirana nakio. Na wewe Mungu unawajaribu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Na Mungu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Ugai tuliohore. Semeni tumefunguliwa. Ugai tuliohore. Tumefunguliwa. Jina wale twalea Yesu. Katika jina la Yesu. Ugai amen. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Twekere rwimbo rwa kigongona Tuwekee nitumaga kombo-ini. Wimbo wa Na madhabahu. rwari gongungu wetu na Ngai nowe gukurathima. Kama hautajua vile ambavyo inasema, wewe utoe tu sauti. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani erogoco. Bwana asifiwe. Tarorocio muriganetio mwire no amenyo nawe no atuika muthinjiri. Angalia jirani yako, mwombe unajua wewe umeshakuwa kuhani. Wake amurakie ya ngwiroreire. Wewe umeteua mahali hapa kama na kuangalia. Theino wale twalea Yesu. Katika jina la Yesu. Rwimbo rũu tũrĩkia kũrũina Tutakapomaliza kusikia huo wimbo, tũgwĩta Pastor Margaret tutaita Pastor Margaret, twarie tukĩrathimo igũrũ rĩake tunene baraka juu yake, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire, kwa sababu ya kazi Mungu ambaye amempatia, na tondũ nĩ Ngai ũmũthurĩte, na kwa sababu ni Mungu amemteua. Ngai atwarane hamwe nake. Bwana apeleke naye pamoja. Itanamwĩta Kabla nimuite, egwĩtwo nĩ Bishop Lecho Githire, ataitwa na Bishop Recho Githire, nĩgetha nao matũrĩkĩrie hau hathi. ndo akamalizia hapo pengine. Haleluya. Karwagire Jimmy rwĩmbo. Kwani wimbo imekosa? Sasa ketoine rũu rwitũ rwa Gĩkũyũ mũndũ arogaga gĩko wao. Bwana asifiwe sana. Amen. Ongerera thauti. Ongeza sauti. Na muhũre rũhĩ rwega. Napiga makofi. Did ya jagu watoile
tufike hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Dalia kirathimo iguru ryanyu. Na nena baraka juu yenu. Ndamuhitha thakame-ini ya Yesu Kristo. Na nawaficha katika damu ya Yesu Kristo. Ndenda gwita our mom. Nataka kumuita our mom. Bishop Lecho. Bishop Lecho. Na no menya ndihitithania gwite Bishop na nindire. Okay, nigetha tuwero kamere our mom wa guku Margaret, Pastor Margaret. Akuje ndo aweze kumwelcome Margaret. Na nigetha mukimumenye na ndo mumjue, tusoke twarie kirathimo iguru ria Pastor Margaret. Alafu tunene baraka juu ya Pastor Margaret. Tusoke tumenye hau hangi uria tugwika. Alafu tujue vile tutakavyofanya baadaye. Tiwira wathira ni hindi twambiriria. Sio kazi imeisha, ndo tumeanza sasa. Ngai amurathime muno. Mungu abariki sana. Na no ucenjanie ihiga riu litigakuhake maguta. Na unaweza badilisha hilo jiwe sikupake mafuta. Usisikie shida. Tukaiwe thina. Usisikie shida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No Jakubu gadacenjanirie riake. Lakini Yakobo hakubadilisha jiwe lake. No hokigongona kia handiro. Hapo ndo alijenga madhabahu. Ngai amurathime muno. Mungu abariki sana. Karibu wa mama. Karibu mama. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Rugama ina iguru to worship nyimbo igere nigetha twite Pastor Margaret. Simameni ndo tuabudu Mungu, nyimbo mbili tualike Pastor Margaret. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Amen. George tuhe nyimbo igiri nigetha tuthathaie tuambie tu Mungu wewe ni asante. Witagwo mukinyaniria. Wewe ni Mungu. Hivi leo ninajua wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo ninajua wewe ni Mungu. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Thank you Jesus. Nitangulie Bwana. Ninatamani kufika. Nitangulie Bwana. Tuimbe sote. Nitangulie Bwana. Ninatamani kufika. Nitangulie Bwana. Ninatamani kufika. Siku Nitangulie Bwana. Ninatamani kufika. Nitangulie Bwana. Ninatamani kufika. katika huduma yetu. Nitangulie Bwana. Ninatamani kufika. Nitangulie Bwana. Ninatamani kufika. Katika maisha yetu. Nitangulie Bwana. Ninatamani kufika. Nitangulie Bwana. Ninatamani kufika. Tumwambie sote. Nitangulie Bwana. Ninatamani kufika. Nitangulie Bwana.
Baba, tutangulie Baba. Tunatamani kufika Katika huduma yako Bwana, tutangulie Bwana. Tunatamani kufika tutangulie Bwana, tutangulie Bwana. Tunatamani kufika tutangulie Bwana. Tunatamani kufika kazi yako itakayofanyika itangulie Bwana. Tunatamani kufika fanya kazi yako tutangulie Bwana. Tunatamani kufika nitangulie Bwana, nitangulie Bwana. Ninatamani kufika nitangulie Bwana. Ninatamani kufika Bwana, tangulie Bwana. Ninatamani kufika nitangulie Bwana. Ninatamani kufika tumwambie nyoshe mkono. Nyosha mkono wako katika umuji watu wauone, walisifu jina lako. tuinue mikono yetu tumwambie hivyo. Mkono wako Wenye wamefungwa uone, walisifu jina lako. kupitia anointing ya siku ya leo, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. madhabahu ambayo tunapanda juu yako Yesu, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, utawahurumia Bwana, watu wauone, walisifu jina lako. Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Amen. Amen. Baba, nyosha mkono wako. Watu wako wakuone, walisifu jina lako. bado maabara litolea kuu. Asante ni kwa sababu ya siku ya leo, tunakusifu, tunakuinua, tunakuabudu na tunakupa sifa. Ni kwa sababu unastahili, mfalme wa falme. Asante ni kwa sababu ya neno ambalo umeliachilia kupitia mtumishi wako mfalme. Asante ni kwa sababu ni wewe ambaye umenena naye. Asante ni kwa sababu ya vile umemtumia kadri na mapenzi yako mfalme. Ninakupa sifa, ninakuinua, ninakuabudu na ninalitukuza jina lako takatifu. Asante ni kwa sababu ya vile ambavyo tumetakaza madhabahu haya. Ni kwa wema wako, ni kwa nguvu zako na ni kwa mkono wako mfalme. Kazi ambayo utakayofanyiwa hapa kwenye madhabahu haya
ni ya kuliinua jina lako na kufanya jina lako liwe na nguvu na litii kila mahali mfalme. Tunakupa sifa, tunakuinua na kukuabudu. Asante ni kwa sababu ya mchungaji ambaye umempa mamlaka kwa sababu ya haya madhabahu. Pastor Margaret tunamkabidhi mkononi mwako. Tunamficha kwa damu ya Yesu Kristo. Anapoamka kunena na watu wako mfalme, hebu kampa nguvu na mamlaka, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tunakuabudu na kulinua jina lako takatifu. Zidi kuwa pamoja nasi, zidi kunena nasi mfalme. Zidi mfalme kufanya mambo makuu kutupitia. Nalo jina lako tutaishi kuliabudu na kulitukuza. Nakabidhi pia hata majirani ambao wamelisikia ama wameona tumeweka tent na wakasikia neno yako wakakuja mahali hapa, na watakazishe kwa damu ya Yesu Kristo. Na nena baraka juu yao. Hebu mfalme ukawapigania vita, hebu mfalme ukawaonekania. Na bariki familia zao, na bariki boma zao, na bariki waume wao, na bariki wake wao, na bariki pia watoto wao na hata vijukuu mfalme. Wakumbuke, waonekanie, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na dakika ambazo wamesimama kulisikia neno lako, hebu kawakumbuka mfalme. Hebu kawalishe, ukawanyweshe na ukawavishe, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tunakupa sifa na kuliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi tumeomba na kuamini. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Geithia mundu uria muriganetie nake. Salimia jirani yako. Mwambie umebarikiwa. Mwire murathime. Pastor Margaret karibu sana. Pastor Margaret karibu. Nigetha atwaririe, hebu tuketi chini. Pigieni makofi. Tumpigie makofi. Tukiinua jina la Bwana kulitukuza. Kiabarali ritwa ria Ngai na kutogeria. Ndo maana ni mwema. Na ni mwihokeku. Na yeye ni mwaminifu. We mwega Yesu, we mwega Yesu, we mwega Yesu, we mwega Yesu. Nyenyekea mbele zako mfalme. Twasema yu mwema. Katika mawazo yetu mwema. Katika njia zetu mwema. Katika ushirikiano mwema. Katika huduma yu mwema. Nasema unastahili. Yesu, katika jina la Yesu, nakupatia kinywa changu Yehova. Nakupatia mawazo yangu Mungu. Nakupatia roho yangu. Tawala Yehova. Take control, my God. Take control of my thoughts, my Father. Take control of my speech, my God. Use my tongue for the glory and honor of your name. As you sit on the throne, 24 elders are kneeling before thee, saying, you are holy, you are holy, you are holy. Jesus' mighty name. Amen. Bwana asifiwe. Hakika yu mwema. Na hakika ni mtakatifu. Ni muthigu, ni mutheru. Ni mtakatifu na tukuhujia horo wa ma. Na tutahubiri injili. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen.
hwa-ini mwega ni honokete. Jioni leo nimeokoka. Tweretwa ati tawa no nginya tuige ke metha iguru. Taa lazima tuiwekelee juu ya meza. Nataka kuweka taa yangu mahali juu. Si ndio watu wanene. Si watu wanijue. Bali ndo Mungu atukuzwe. Katika jina la Yesu. Ananiambia katika Yeremia 11 ya kwamba yapeleleza roho zetu. Hata mawazo yangu yanajua. Hata kila kitu ninachofanya. Yeye amenibariki kulingana na matamanio yangu. Na muomba kama vile naishi. Mawazo yangu yawe masafi mbele yake. Hivyo ndo roho yangu iwe takatifu. Aniondolee unafiki. Anitakaze. Nitende mapenzi yake. Neno la Mungu linaniambia ya kwamba katika Calvary, through the power of the resurrection of Jesus Christ, that I became a child and a higher together with Jesus Christ. We are children of God Almighty. Sisi ni wana wa Mungu. Anatuwazia mambo mema. Kama vile mtumishi wa Mungu ametuambia ya kwamba Hosea akaambiwa, lakini sisi tukaongezeka kama mchanga. Na Ibrahimu akaambiwa ya kwamba angalia nyota, na wewe utakuwa, taifa lako litakuwa nyingi kama nyota. Tuamini yeye Mungu ni wa ahadi na havunji ahadi zake. He does not break his covenant. Yeye havunji ahadi yake. Havunji. Anasema ya kwamba katika Yohana 15 ya kwamba ni kaa ndani yangu. Amen. Na neno langu likae ndani yako. Amen. Na chochote utakapoomba nitakupa. Hallelujah. Chochote utakapoomba nitakupa. But I want you to know one thing. That there are two conditions in that. Ya kwamba kuna mambo mawili. Ya kwamba kuna nafasi yako na kuna nafasi ya Mungu. Hallelujah. Ya kwamba nafasi yako ni kukaa ndani ya Mungu na kuweka neno la Mungu kukaa ndani ya roho yako. Amen. Wakati unaomba siku 10, siku 25. Tumemaliza pengine siku 25. Unaomba unaona ya kwamba lile ulikuwa naomba la kwanza alikutimiza. Wewe itakamushema niyo gako. Tawe ulia terere. Yine fuje tambako nevunje covenant yako. Kweli nimevuja ahadi yangu na Mungu. Mimi vile Mungu ameniambia. Sababu ananiambia ni mche utakatifu wake. Ni mche utakatifu wake na ufalme wake. Na hayo mengine talipa. Wewe mbao naomba mengine. Umetafuta ufalme wa Mungu. Umetafuta utakatifu wa Mungu. Bwana tusaidie. Tutafuta utakatifu wake na tuwe ufalme wake, na hao mengine yote atatupatia. Tumebarikiwa. Sisi ni wabarikiwa. We are blessed. Sisi ni wana wa Mungu. We are children of God. Ahadi yote ya Mungu ni yetu. Katika jina la Yesu. Ninataka kukusihi na hata kukutia nguvu. Hallelujah. Ya kwamba ahadi zote ni zako. Hallelujah. Hallelujah. Zote ni zako. Katika jina la Yesu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Tuko na nguvu na mamlaka wa kuharibu. Mathayo 10 inasema akawatuma akawaambia nimewapatia nguvu ya kuponya wagonjwa na wale ambao wako na mapepo. Wote nimewatuma na nimewapatia bure na mniwapatiane bure. Mungu awabariki sana. Amen. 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 Bwana asifiwe. Semeni abarikiwe. Barikiwe. Wereradhimo Pastor Margaret. Barikiwa Pastor Margaret. Na Mungu akutendee makuu. Tumebarikiwa. Amen. Ngai witu ni mwihoke kuna ni mutheru. Tunashukuru Mungu kwa yote. Amen. Kwa sababu yeye ni mwaminifu na ni Mungu mkuu na ni Mungu muweza wa yote. Amen. Na niagirire kugoshona kwa baraka. Hili kuabudiwa na kuinuliwa. Tugatogeria ritwa riake. Tunalinua jina lake. Majirani, Bwana asifiwe. Amen. Bwana tukuzwe. Amen. Mubarikiwe kwa sababu ya kuja. Amen. Tumeshukuru sana. Hallelujah. Mmenikupotea, mmepotea sana. Kujeni mtusalimie hata sisi tufurahie. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Our God is faithful. Na Mungu ni mkuu. Na anastahili sifa na anastahili kuabudiwa. Eroshio giturokire kuhujia. Mwambie tulikuja kuhubiri. Mwere ndirakwirire. Nilikuambia.
Ngwiraga wehinge. Nakwambia ujifunge. Ndoiguaga. Hausikii. Mwire touma haha ndurathi kuria. Tukitoka hapa uende kukula. Vijiji. Tunaenda vijiji. Mwire riu uikarage wihariire. Kaa kama umeko tayari. Mwire wacokage na kuria muci. Ukirudi nyumbani. Uriage nyingi cigaikara ku. Ukule mingi za kuhifadhi. Amen. Haya, reka iturugame na iguru. Ni wega Ngai, ni wega makeria. Owe waiyorirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ndoiga nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Aya nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia Kararia moko maku mwĩre nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Aya nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Mwĩre rĩngĩ nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Kararia moko maku mwĩre nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Ndoiga nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Wĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mũgũnda wa kanitha. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire
Wera ni wega ni kwambiriria mission turi ya kugitira family yaku wega ni wega Ngai oye ni wega makeria owe waiori roneda ndogaroroke ikio dirikanaga makeriganera nanewa chekia wega akore hari hamwe na ithui ari muthenya witu wa mbere guku Mombasa mtwapa yetu ya kwanza Mombasa areka turute igogona riria mukireka agitiini gio thamaki akakubali baada hii kubali tumurakanwa gaku tuwire ni wega mwira ni wega ni wega Ngai ni wega ni tondu wa hinya wako ni wega ni thashiako Ngai ni wega ni utugi wako Ngai ni wega ni unene wako Ngai ni wega ni ugitiri wako Ngai ni wega ni tondu wa shirika itore turokire nao ni wega Ngai ni tondu wa online members ni wega ni tondu wa THEOPHILUS television members twa mahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni wega ni gutuhe vyombo ni wega ni gukinyia ngari ici ni wega ni tondu wa moving altar tunasema ni asante mfalme thank you ni tondu wa kugitira wa Bishop John Gethire tunasema asante tunakuabudu mfalme tunakupa sifa Newega Ngai newega makeria wewa iyo ironeza nandoga roroke ikiodirikanaga makeriganera ni wega ni gukuririkana ni wega Ngai ni wega makeria wewa igorirwo nega ndogaroroke ikio dirikanaga makeriganera
makeriganera na newa tekirewega wanyoniama. Thank you, mwira ni thank you ni uhonokio. Wega Ngai, wega makeria. Wabararia tu hwa-ini wa umuthe ngwira ni wega. Ni wega ni hinya waku Ngai. Ni wega ni presence yaku Ngai. Ni wega ni roho waku mutheru. Ni wega ni thayo waku. Ni wega ni gukorwo wi hamwe na ithui. Twakwambararia na twakugosha. Gaturumeka riri ni watwathathaiya. Gaturumeka riri ni watwanenagia. Gaturumeka riri ni watwatogeria tu. Tugikwira ni wega muthamaki. Tugikwira ni wega Ngai mwene hinya wothe. Tugikwira ni wega muthamaki uritha. Tugikwira ni wega Ngai mwene hinya wothe. Twakugosha tu. Twakusifu Yesu. Twakuinua Yesu. Ni wega mashuhudia. Thank you, Jesus. Lord, we worship you, Lord. Hallelujah. Have your way, Lord. Have your way in this altar, oh God. Have your way, Holy Spirit of the living God. Have your way, Jehovah, Lord. Have your way, mighty Lord Jehovah. We are waiting to hear from you, oh God. May you speak to us once again, oh Jehovah. May you speak to us once more again, Jehovah, Lord. Have your way, Jehovah. Have your way, mighty Lord. Have your way, King of all the glory. Have your way, Jehovah, Lord. Have your way, mighty Father. Have your way, Jehovah, Lord. Even to our online members, Jehovah. Have your way, Jehovah, Lord, even to those who are watching us through the THEOPHILUS television. May you have your way, Jehovah, Lord. May you have your way, mighty Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Tunakuabudu mfalme. Asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umefanya hili, umefanya. Asante tunakuabudu. Baba nina. Asante Mungu wetu. Tunakupa sifa ni kwa sababu unastahili. Ninakupa sifa ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakuabudu ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante. Umefanya hili, umefanya lile. Baba nina
Tunakushukuru Baba, umefanya hili, umefanya lile. Baba ninakushukuru. Amen. Asante Mungu wetu. Asante Jehova. Asante Mungu wetu. Tunakuabudu tu. Tunakupa sifa. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu mkuu. Asante ni kwa sababu ni Mungu. Tunakupa sifa. Tunakuinua tu. Tunakuabudu tu. Ni kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu. Asante. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Kweli Hafananishwi na kitu kingine. hafananishwi Na kitu kingine. Amen. Amen. Kweli haufananishwi na kitu kingine, iwe ni duniani ama mbinguni. Haufananishwi. Ndũngĩigananio Ngai, ndũngĩringithanio Ngai. Nĩtwaigane wega, Nasema ni asante. nĩtwaigane wega, Nasema ni asante. nĩtwaigane wega, Tunasema ni asante. nĩtwaigane wega. Tunasema ni Nĩ asante. wega nĩ gũkorwo ĩ hamwe nawe. Asante kwa uwepo wako. Nĩtwaigane wega, Tunasema ni asante. twaigatu nĩ wega. Tunasema tu asante. Wĩ mwĩhokeku, Wewe ni mwaminifu. wĩ Ngai mwega, Wewe ni Ngai wĩ Ngai mzuri. mũtheru, Wewe ni Mungu mzuri. wĩ mũtugi Ngai, Wewe ni mtakatifu. na wĩ mũnene. Wewe ni Nĩ mkuu. wagĩrĩire kũgocwo, Unastahili kuabudiwa. nĩ wagĩrĩire kũnenehio, Unastahili kuinuliwa. na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Na unastahili kuabudiwa. Amen. Amen. Asante, asante, asante. Mimi nasema asante, nasema asante, asante. Asante, Baba nasema asante, nasema asante, ay ay ay, asante, Baba nasema asante. Mwambie asante tena, asante, asante. Asante, Baba nasema asante. Tuseme asante. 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 Mimi nasema asante. Koguo nĩguo twoiga. Yes. Asante Mungu wetu. Asante Mungu wetu. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ Kuwa nasi tukitoka. kũrĩa guothe ngari ĩno ĩkũgerera moving altar. Popote moving altar. Twamũra magũrũ macio na mwaki wa Roho Mũtheru. Tunateua hawa magumu. Tũgĩthiĩ tũgĩtonya vijiji-inĩ Popote ĩno tutaingia. tũkĩarĩria andũ aku kiugo gĩaku. Tukinenea watu wako. Twetia hinya mwerũ, Tunaomba we nguvu mpya. wongagĩrĩra mĩĩrĩ hinya, mĩongerere hinya Wewe unaongeza mili thĩinĩ wa nguvu rĩtwa rĩa tuongeze. Jesũ Kristo. Katika jina la Yesu. We wongagĩrĩra andũ ũhoti, hotithia andũ Unaongeza uwezo nĩ tuwezeshe. tondũ wa hinya waku. Kwa sababu ya nguvu Twarana zako. hamwe na ithuĩ Ngai, Tumia pamoja twĩhithe nasi. thakame
thakame-ini ya Yesu Kristo umejificha kwa damu ya na Yesu thĩinĩ wa mwaki wa Roho ndani ya Mũtheru moto wa Roho thĩinĩ wa rĩtwa Mtakatifu. rĩa Yesu Kristo twahoya na twacokia Kwa jina la Yesu tunaomba na kuomba. Orera Ngai witũ. Yesu makofi. Amen. Mwathani arogocwo. Tugacokeria Ngai ngatho. Thank you Bishop witũ, karibu na Ngai witũ akũrathime. Amen. Nituthiite wega. Ni Pastor Margaret niwe gutu guide kuma haha. Ni tondu mathana ona no mathiu. Niwe gutu guide kuma hau ria tugwika. Bwana asifiwe sana. Pastor Margaret uguko haha na nduka mind. Twambararie moko maitu na iguru twarie kirathimo iguru riake turugamite. O mundu atumure kanua gake tondu itura ri ni iritu na Ngai witũ amuonekanire. Mwathani agocwo. Nĩ ngũriganĩirwo ũndũ. Nĩ rita ritũ rĩa mbere gũthoma mathabahu maya. Koguo no nginya tũhothe. Ti kũhotha, ti offering, ni sacrifice. Koguo tonya thĩinĩ wa bagi yaku Pastor Margaret. Murehe sacrifice tuhande igongona. Ithe tutiahunjirio kiugo. Mwakihoha niki? Kana mutirenda? Mwakihoha niki? Turute igongona ritu. Bwana asifiwe sana. O tukirutaga igongona kuhiriria Pastor Margaret. Mwathani arogocwo. Ambararia moko maku na iguru. Utumure kiugo kuma kanua-ini gaku. Warie kirathimo iguru ria ndungata ya Ngai. Tondu itura riri Ngai amwihokeire ni iritu. Ngai amuhe breakthrough. Ngai amuhe ugi wa gutungata itura riri. Amuhe atauku na umenyo. Rugama na iguru na maguru maku. Wambararie moko maku na iguru. Wire Ngai aririkane ndungata ino yake itura riri. Amuhe ugi, amuhe umenyo, amuhe atauku na amuhe breakthrough wira-ini uyu. Na Ngai amuhuthirie wira uria wi mbere yake. Witware mbere ya Ngai warie kirathimo iguru ria Pastor Margaret na Ngai ni egukurathima. Thank you Lord. Thank you, Lord. Sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu. Bariki Bwana, bariki Bwana, bariki Bwana, bariki Bwana daima, bariki Bwana moyo wangu, bariki Bwana moyo inua Bwana, inua Bwana
tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima, damu ya Yesu, damu ya zimeshindwa na Yesu, kweli na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba haleluya, kweli mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya, asifiwe Mwokozi. Twalia kirathimo iguru ria ndungata yaku Pastor Margaret, wira uyu mwihokeire thiini wa itura riri Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini, muhe ugi no menyo no tauku, no muhuthirie murutire wa wira uyu Mwathani, umuhuthirie muonere na muiguire na mutaukire wa kiugo giaku. We urathimaga twambararia moko maitu na iguru twarathima Pastor Margaret, twakwira umuririkane tu no muiguirire tha ni tondu ni uri hinya, mutongorie muriithi wa reithi, uriithie ngoro yake na meciria make, mumenyerere we umenyagirira andu aria athingu na aria atheru Mwathani. Mbara ingikamugitira hinya Mwathani, angigagwita muthikiririe, angigakuria kiuria mucokerie, angigagukaira mwamukirie ni tondu ni uri uhoti, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndaneana ciana ciake moko-ini maku, ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono, ona tucucu na tuguka twake ndatuneana moko-ini maku, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndaneana muthuri wake Baba Shiro moko-ini maku, muriithio mutungate no mumenyerere. Ni thengiu ni tondu wa uthinjiri uria wikirite thiini wa Pastor Margaret, ritwa riaku rirotugira, twanirira tuiganie gutorania, uganie gutorania Ngai tondu ni umutoraniirie, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen. Hurira Jesu witu ruhiro wega, unyite hau uguo. Bwana asifiwe sana. Twirwo ni ndungata Ngai turute sadaka. Bwana asifiwe sana. Tukurutira
kire ngobia-ini no yakwa kia kibeti giaku Pastor Margaret hege giaku Reverend ni kuiganira ni tugukindira kirehe isadaka. Bwana asifiwe sana. Igongona riothe rituika complete ni tondu wa igongona ria kuruta. Bwana asifiwe sana. Igirira ihaha uguo na ni ngurora ndugakomba kuombe mbeca uguo ukio tamburukitie kiria uraruta. Daria kirathimo iguru ria indo ici Mwathani ni kuhanda twahanda kigongona-ini giaku. Rathima moko mothe matamburuka na wirorero kurutwo na indo ici Mwathani reke ukugocithie na uguteithie. Twaria kirathimo iguru ria kigongona giki ureke giciarithie gitikae kuhunithia no ureke kiongererithie ureke kiohorithie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Hurira Jesu ituruhe. Riu ri nimona ni twahothera handu haha Sunday tukaroka ha ruci-ini te rucio niguo tugathie haria Pastor Margaret akoragwo kana tiguo no rithio wira ni wa mbere ni wa mbiriria na Ngai amurathime ati he mundu umana mbeca icio thimu-ini ndukinekerane namba yaku Pastor Margaret 0721 379 728. So kera rege 0721 379 728. Amen. 0721 379 728. Amen. Ngai amurathime na mwike wega andu aria othe turanyitanira nao mwena wa online twe account-ini yaku iria rohetwo cieri yaku ni rohetwo no ni rohorirwo kwa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo ya Reverend ni nyitagwo migote iranyititwo migote no Ngai ni ahotanite na Ngai ageka undu. Riu tuima haha itura ri mumenye tutiriui mungicira tuingire micii iri tatu ni undu wa kuhingia ciugo cia tunua twitu ni wega no rucio ruci-ini by thaa cigana thaa igiri mundu akorwo nginya ethambite magego tugakura thaa cigana tuthie uria tuguthi tukionagio ni Pastor Margaret igikinya thaa 10 tigikinya thaa cigana tugathie kurikiria kanitha-ini haria akoragwo ti haha Sunday service niguo tugoka haha. Program hiyo ni njega. He mundu tanaigua. He mundu kwenda undu ungi. He mundu mwana mubango ungi. Nyugi akinjira wiu. Ati kana he mundu urenda kuhonoka. Bwana asifiwe sana. Pastor Margaret tutaririe uria tuguthie. THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu ni tukuhariririe igongona inene ria monthly prayers kanitha-ini witu wa THEOPHILUS Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thiini wao aria mataetekia ni ndametekeria
Melimono netuameigata, netuameharagadia. Reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri ithatu March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Recho wa Kuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tofuri-ini kuriago na araguri twatharurukania magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nĩ mweri wa gatatu nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tariki ithatu. Ndakugoca tu, ndakuneleia, niwe ndainamĩrĩra tu, we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya. Reba shekarabaka yandowe ndaguthathaiya tu. Nĩ ugoka tuhoere mabataro maitu. Igane wohoraga tondu nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigiti mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitu ma o mweri nĩmo monthly prayers tariki ithatu mweri wa gatatu kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ndathĩrĩrio nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Reba shekaramayandere mamasia. Amũkĩronio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ũgakinya tene na ũgoka na MURATA. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus ne MURATA wa Ngai, kuhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne MURATA wa Ngai, kuhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
THEOPHILUS TV, MURATA wa Ngai. Wako amuru, nagodha